এই প্রেস মিটের মূল উদ্দেশ্য হলো, এটা আমার নিজস্ব বক্তব্য। আমরা বিরোধী দলে আছি, and I being the leader of opposition, আমার একটা কর্তব্য থাকে যে রাজ্যের মানুষ সরকারকে কিছু কিছু কথা বলতে চায়, তাদের সেই বক্তব্য সরকারের নজরে আনা এবং রাজ্যের মানুষের নজরে আনা, এটা আমাদের কাজ। আপনারা দেখেছেন যে ইদানিংকালে আধার কার্ড এবং প্যান কার্ডের লিঙ্ক, এই যে লিঙ্কিং করার যে পদ্ধতি, এখানটায় একটা লিঙ্ক করার জন্য government is charging 1000 rupees। একটা বাড়িতে যদি পাঁচজনের সেই লিঙ্কিংটা হয়, তাহলে 5000 টাকা করে দিতে হবে। সো এই যে ব্যবস্থা, আপনারা যারা আছেন, আপনারাও জানেন, you all are reporter, journalist, জার্নালিজমকে নিয়ে যারা কাজ করছেন, আপনারা আমার চেয়ে আরো বেশি ভালো জানেন। সুপ্রিম কোর্টের একটা রায় আছে যে জীবনের সর্বক্ষেত্রেই, in our day to day life, সবখানেই কিন্তু আধার কার্ডের কোনো প্রয়োজন নেই। It is not my statement. এই রায়টা সুপ্রিম কোর্টের। Now my question is, যদি সব ক্ষেত্রে Aadhaar card is not required, why this linking? এবং এই লিঙ্কিংটা করতে গিয়ে এক একটা লোককে 1000 টাকা করে দিতে হচ্ছে। এবং মাই ডিমান্ড, আমার স্পেসিফিক ডিমান্ড থাকে, যদি লিঙ্কিংও করতে হয়, why it is 1000? It should be 50 rupees, it should be 10 rupees. মানুষের থেকে এইভাবে কেন টাকা নেবে? The state government should take up with the central government on this issue, যে 1000 টাকার জায়গায় এটাকে কমিয়ে 50 টাকা, 20 টাকা, একটা ন্যূনতম হারে যেন এটা নেওয়া হয়, সেই দিকে যাওয়া। যেটা আমি ফাইনালি বলবো, এই লিঙ্কিং এর কোনো দরকারই নেই, as per the verdict of Supreme Court. অযথা মানুষকে হয়রানি করা হচ্ছে। Why the state government is not taking care of the citizen in Tripura? এটা কি সরকারের দায়িত্ব না? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উনি একজন শিক্ষিত, উচ্চ শিক্ষিত মুখ্যমন্ত্রী, উনার নজরে আসা উচিত। He should be safeguarding the people. তো আমি আমার ভেরি স্পেসিফিক ডিমান্ডটা আমি রাখলাম যে হয় এটা বন্ধ হোক, হয় এটাকে ন্যূনতম হারে করা হোক। নাও সবচাইতে আরেকটা যে বিষয় ভেরি ইম্পর্টেন্ট, এটা হচ্ছে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা। What is the service of power department? আজকে শহর অঞ্চলের কথাই বলি, কি সার্ভিসটা হচ্ছে? লোডশেডিং হচ্ছে, বিভিন্ন অফিসে বিদ্যুৎ দপ্তরের তাদের গাড়ির কোনো ব্যবস্থা নেই। যারা রাত্রিবেলায় সার্ভিস দিতে যাবে, they cannot go, they cannot go by walk. আমি যে এলাকায় প্রতিনিধিত্ব করি, আশারামবাড়ি, I can tell you, একবার যদি সেখানে লোডশেডিং হয়, God only will repair that. 3 দিন, 4 দিন বাদে স্কুলে, বিভিন্ন স্কুলে যেখানে বিদ্যুৎ পরিষেবার দরকার, it is not there. এই ব্যবস্থাগুলো উন্নয়ন, উন্নতি না করে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করছে কি কারণে? The people of Tripura, আমরা যারা বিরোধিতায় আছি বা সরকার পক্ষে যারা আছে, আপামর ত্রিপুরার জনগণ জানতে চান কেন এই বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হলো without proper service. This is a question. আমি অনুরোধ করব রাজ্য সরকারকে এই বিষয়ে মানুষের উদ্দেশ্যে কথা বলা, যে কি সার্ভিস হচ্ছে এবং কেন বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হচ্ছে, that has to be explained to the people. এবং রাজ্যের মানুষের কাছে এটা বলছি, সরকারকেও বলছি। অনেক রাজ্যে আমরা দেখেছি, লাইক ইন দিল্লি, এখানে তো free electric supply বা পাওয়ার সাপ্লাই দেওয়া হয়ে থাকে। পাঞ্জাবে it is free, free of cost. যেখানে অন্যান্য রাজ্যে ইলেকট্রিসিটি বা পাওয়ার সাপ্লাইটাকে ফ্রিতে মানে সার্ভিস দিচ্ছে জনগণের স্বার্থে, আমাদের এই রাজ্যে বিদ্যুৎ মাশুল এরা বৃদ্ধি করছে। We want to know from the government যে এটা কেন হচ্ছে। আর এটা সবচেয়ে যে জিনিস আপনারা লক্ষ্য করেছেন, নেশা মুক্ত ত্রিপুরা ওনারা গড়বে। কি হচ্ছে নেশা মুক্ত? আমরা মনে করি, আমি মনে করি, ত্রিপুরার মানুষ মনে করি যে নেশা আরো বৃদ্ধি পাচ্ছে। It has increased. প্রতিটি এলাকায় ড্রাগস প্যাডলার্সদের সংখ্যা বৃদ্ধি পেয়েছে, নেশাগ্রস্ত যুবক যুবতীদের সংখ্যা বৃদ্ধি পেয়েছে, এইডস রোগীর সংখ্যা বৃদ্ধি পেয়েছে। একটা জেনারেশন শেষ হয়ে যাবে। সরকার, মন্ত্রী মহোদয়গণ শুধু বক্তব্য করে বলছেন যে আমরা নেশা মুক্ত ত্রিপুরা গড়ব। How? আমি একটা কেন্দ্রের এমএলএ, আশারামবাড়ি কেন্দ্রে কিভাবে ওনারা নেশা মুক্ত করবেন সেই কেন্দ্রটাকে? ওনাদের মাস্টার প্ল্যানটা কি? 7টা বিধানসভা কেন্দ্রের মধ্যে যারা জনপ্রতিনিধিরা রয়েছেন, এদের কোনো ভূমিকা ছাড়াই ত্রিপুরার যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা গড়বে? আমি গভর্নমেন্টকে বলবো, যদি সত্যিই তারা নেশামুক্ত ত্রিপুরা গড়তে চায়, they must have proper committee. যে যে এলাকার বিধায়ক, জনপ্রতিনিধিরা আছেন, তাদের নিয়ে, কি ডান কি বাম, from all sections, across all party lines, তাদেরকে নিয়ে একটা কমিটি করে প্রতিটি বিধানসভায়, প্রতিটি বিধানসভা কেন্দ্রের মধ্যে একটা করে যেন drugs rehabilitation centre হয়, এটা আমি আজকে সরকারের কাছে দাবি জানাচ্ছি। এটা করা উচিত। You don't have any drugs rehabilitation center. বলছে শুধু মুখে, আপনি বলুন কোথায় drugs rehabilitation centre করেছে এবং যে সমস্ত ড্রাগস রিহ্যাবিলিটেশন সেন্টারগুলো আছে, কে বা কাহারা গিয়ে সেখানে চিকিৎসা করছে, কি ওষুধ দেওয়া হচ্ছে সেখানে, তার কোনো কোয়ালিটি চেকিং এর কোনো ব্যবস্থা নেই। আমি অনেকগুলো ড্রাগস রিহ্যাবিলিটেশন সেন্টারে গিয়ে, private, government aided তো খুব কম, নাথিং, কোনো ব্যবস্থা নেই। ব্যবস্থা ছাড়াই বলছে যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা আমরা গড়ব। And government must take strong step immediately, না হয় ত্রিপুরায় একটা জেনারেশন শেষ হওয়ার পথে এটা এগিয়ে চলেছে। অ্যানাদার থিং, এখানে আমি যেহেতু আগরতলায় বসে এটা করছি, অনেকগুলো পূজার সিজন দেখেছি, আমিও দেখেছি। In my life span of more than 50 years, I have seen this city. Agartala আমাদের গর্বের সিটি। কি করেছে এই সরকার? ঠিক পূজার আগে, in the name of cleaning the city, এখানে উচ্ছেদ অভিযান ওনারা শুরু করেছে। এটি কি সময়? কেনই বা আপনি এদের বস্তি দিলেন, আর কেন এখন আপনি উচ্ছেদ করছেন এদের? Is this the time? Agartala green সিটির যে পরিকল্পনা, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? It started long back. Asian development bank থেকে ঋণ নিয়ে আগরতলা শহরকে আরো সুন্দর করার যে পরিকল্পনার কাজ, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? Why did you allow them? কেন আজকে অ্যালাউ করে এদের উচ্ছেদ করা হচ্ছে? The government should think, যারা দোকান দিয়ে পরিবার চালাচ্ছে, এদের প্রতি এটা মানুষের একটা দয়া, you should love them, you should think about them. এটা না করে উচ্ছেদ করছে। এবং আমি চাই, I, as a leader of opposition, I want statement from the government, এটা কেন অমানবিকভাবে এটা কেন করেছে? Why this will happen? তারপর একটা জিনিস, ত্রিপুরায় অনেক পুজো দেখেছি, দুর্গা পুজো। এইবার আমি দেখেছি, যেখানেই গেলাম, চাঁদার জুলুম, অপহরণ হচ্ছে। ধর্মনগর থেকে আসার পথে রাত্রিবেলায় গাড়ি থামিয়ে সমস্ত কিছু লুণ্ঠন করে ছেড়ে দিয়েছে, এমন অনেকগুলো ঘটনা আছে। পুলিশকে জানানোর পর সরকার কোনো অ্যাকশন নিচ্ছে না। What honorable Chief Minister is doing? He is the minister for police department, home department. Why he is not taking action? ভিআইপিদের গাড়িকে পর্যন্ত, মানে, গাড়ি থামাতে থামাতে এই সমাজদ্রোহীদের এত সাহস হয়েছে যে অ্যাসকর্টিং গাড়িটাকে ওরা থামিয়ে দিচ্ছে। Where is government? গভর্নমেন্টের একটা রুল থাকা উচিত। এত চাঁদার জুলুম I have never seen in my, and this has happened. এবং বিজেপি আইপিএফটির সরকার 2018 থেকে শুরু হয়েছে। কই সেই 18, 19, 19, 20, ওকে, করোনার সময় এটা বাদ দিয়েই দিলাম। Why all of the sudden this year চাঁদার জুলুম কেন হবে? কতজনকে গ্রেপ্তার করেছে? কতজনের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হয়েছে? Let the government tell. আর যদি এইভাবে চাঁদার জুলুম চলতে থাকে, I am telling, আগামী দিন এই চাঁদার যারা জুলুমবাজরা পূজার পরেও কিন্তু চাঁদা করতেই থাকবে, if police is not taking any action. I want to see, we want to see, the people of Tripura want to see some action. আরেকটা জিনিস, আমাদের রাজ্যে কোনো ইন্ডাস্ট্রি নেই, nothing, we have nothing. বিরাট রোড কনস্ট্রাকশন হচ্ছে, এটা আমি অস্বীকার করব না। 20 বছর আগেকার ত্রিপুরার হাইওয়ের যা অবস্থা ছিল, এটা অনেকটা এখন বড় পরিসরে বড়ভাবে তৈরি করতে চেষ্টা করছে এবং হচ্ছে। But the point is, ওই সমস্ত রাস্তা নির্মাণের কাজ ত্রিপুরা রাজ্যের বাইরের যারা বড় বড় কন্ট্রাক্টর, এদের হাতে চলে যাচ্ছে। তাহলে কি হচ্ছে? দিল্লি থেকে টাকা আসছে, এই টাকা আবার বাইরে চলে যাচ্ছে। আমার এখানে কিন্তু সেই টাকা সার্কুলেট হচ্ছে না। In plain and simple language, আমার ত্রিপুরার অর্থনীতি কি করে এটা উন্নয়ন হবে? If the money is not getting circulated here, এমনভাবে terms and conditions লিখবে, আমার ত্রিপুরার একটা কন্ট্রাক্টর সেই কাজের সুযোগ পাবে না। And I appeal, I'm demanding to the government, যত বড় বড় কাজ হচ্ছে, এই কাজে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের কন্ট্রাক্টর যারা বহুদিন ধরে এই ত্রিপুরায় কাজ করে আসছে, there are so many experienced first class contractors, they also can build this road. এই বাইরের যে কোম্পানিগুলো কাজ নিয়ে আমার ত্রিপুরার লোকদের দিয়ে কাজ করাচ্ছে, কিন্তু যে বেনিফিটটা, বৃহৎ অংশের যে লাভ, এই লাভটা বাইরে নিয়ে চলে যাচ্ছে। Whereas this money would have come in the hands of Tripura contractors. এই বিষয়টা সরকারের নজরে আমি আনছি, মানুষের, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষের নজরে আনছি। And this is my demand যে এই কাজে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা কন্ট্রাক্টর, তারাও যেন এই কাজ পায়। The government has to think about. আরেকটা বিষয়, it is very popular, সম্পদ কর। আপনি নিশ্চয়ই শুনেছেন, মানে, যার সম্পদ আছে তাকে কর দিতে হবে, ভালো কথা। কিন্তু অ্যাসেসমেন্টটা কি করে করেছে? হঠাৎ করে মানুষ নোটিশ পাচ্ছে যে আপনার এত সম্পদ, কর দিতে হবে। What is the base? আমি কয়েকদিন আগে মেয়র সাহেবের একটা ছোট্ট ক্লিপিংস দেখেছি। উনি কি বলেছেন যে না, এটা আগের মতো করেই ইয়ে। কি আগের মতো করে রেখেছে? ড্রোন ক্যামেরা দিয়ে নাকি ওরা অ্যাসেসমেন্ট করেছে। তো ড্রোনে কি বলে? What drone is, Agartala কি এত বিশাল সিটি যে এখানে ড্রোন দিয়ে, ক্যামেরা দিয়ে সার্ভে করে ড্রোন যা বলে তার উপর সম্পদ কর হবে? এবং এটা করতে গিয়ে যারা সরকারি দোকানে বসে যারা ব্যবসা করছে, তাদেরকেও বলা হচ্ছে সম্পদ কর দাও। এটা সরকারের সম্পদের উপর বসে এরা ব্যবসা করছে, কেন সরকারের সম্পদের উপর ওই ব্যবসায়ী কর দেবে? এটা কি স্বচ্ছ ত্রিপুরা, কি বলে? স্বচ্ছ ত্রিপুরা, এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার এই কি চিত্র? আমি সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি কারণ অনারেবল চিফ মিনিস্টারকে সম্মান দিয়ে বলছি, উনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী যিনি বহু ক্লাব ভিজিট টিজিট করে ক্লাবের সাথে ভালোভাবে উনি যুক্ত আছে, এটা ভালো। বাট রাজ্যের মানুষের সার্বিক স্বার্থকে নিয়ে আরো বেশি চিন্তা ভাবনা করা উচিত। এই সম্পদ কর কেন বৃদ্ধি হচ্ছে, কেন নেওয়া হচ্ছে, কেনই বা সরকারি সম্পদের উপর বসে যারা ব্যবসা করছে এদের কাছ থেকে সম্পদ কর নেওয়া হবে? He must explain, he must see all this. এই কারণে আজকে এই প্রেস মিটটা করলাম। আর আগে tribal welfare department থেকে বনস্থলীতে উপজাতি বা তিপ্রাসা, তিপ্রা ছেলে মেয়েদের পাঠানো হতো। সেখানে ফ্রি ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের মাধ্যমে লেখাপড়া করানো হতো এবং অনেকেই মাস্টার ডিগ্রি করে, পিএইচডি করে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি, বিভিন্ন কলেজগুলোতে প্রফেসরশিপে কাজ করছে। হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে। What is the reason? 20 বছর আগে, 15 বছর আগে যদি সেটা করা যায়, আজকে তো মোদিজির সরকার, মোদিজি তো শুধু দেশের প্রধানমন্ত্রী না, বিশ্বের পাঁচ ছয়জন নেতৃত্বের মধ্যে বিশ্ব নেতা, ওয়ার্ল্ড লিডার। ওনার আমলে তো টাকার কোনো প্রবলেমই নেই। রিজার্ভ ব্যাংক ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা বলতে নোট। কিসের প্রবলেমে ওনারা হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে? আমি দাবি জানাচ্ছি, সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি যে বনস্থলীতে এসটি ছেলেমেয়েরা যেন আবার পড়াশোনা করতে পারে, সেই ব্যবস্থা চান। Thank you so much. এই কয়টা বিষয় নিয়ে আপনাদের সঙ্গে কথা বলতে চেয়েছিলাম। আপনারা এসছেন এবং ধন্যবাদ জানাচ্ছি। If you have any question, you can ask. ও, আরেকটা বিষয়, আমি দেখেছি যে আমার কোয়ার্টারকে নিয়ে, আমার সরকারি আবাসকে নিয়ে কেউ কেউ কিছু লিখতে চেষ্টা করছে। My dear news friends, journalist এবং সমস্ত মিডিয়া হাউসের মালিকগণকে সম্মান দিয়ে আপনাদের বলছি, বিরোধী দলনেতা হিসেবে আমার প্রাপ্যটা হলো একটা মিনিস্ট্রিয়াল কোয়ার্টার পাওয়া। ওই কোয়ার্টার, আমি শুধু কোয়ার্টারই চেয়েছি। আমি কিন্তু, I didn't say that আমাকে 50 লক্ষ টাকার, 1 কোটি টাকার একটা কোয়ার্টার দিতে হবে তৈরি করে। No, nothing. I wanted only one quarter. এখন ইঞ্জিনিয়াররা সেখানে কি এস্টিমেট করেছে, কি করেছে, পত্রিকা পড়ে আমি অবাক হয়ে গেলাম। এটা সরকার সিদ্ধান্ত নেবে। আমি যে 6 মাস ধরে কোয়ার্টার পাচ্ছি না, আমাকে সমর্থন করে সাংবাদিক বন্ধুরা আপনারা লিখবেন যে সরকার ব্যর্থ হয়েছে যে লিডার অফ অপোজিশনকে উইথ Within 6 months, 6 মাস পেরিয়ে গেছে, এখনো কোয়ার্টার দিতে পারছে না, এটা আপনারা লিখলেন না। আর উল্টো আমাকে কি বলছে যে সরকারের সাথে মিলেমিশে এটা এই কাজ, সরকারের সাথে কোনো সমঝোতা নেই। And if you have any proof, তো সরকারের সাথে সমঝোতা নেই বলে আমি আকাশের নিচে, খোলা আকাশের নিচে থাকবো? It is not correct. আর আমি কি বাস্তুকার? আমি leader of opposition, আমি কি করে জানবো যে কত টাকার কি এস্টিমেট হয়েছে, কি টেন্ডারিং হবে? ওইগুলো আমি অনুরোধ করবো এভাবে লিখতে না। আমি কোয়ার্টার পাই নাই, এটা আপনারা বলবেন, সরকারের নজরে আনবেন, এটা হয় নাকি? আর একজন প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, যিনি ওই কোয়ার্টার পাওয়ার যোগ্য কিনা আমি জানি না, ওনাকে তো দিয়েছে, স্টিল লিভিং। এটা কেন অনেকে লিখে না? পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী থাকুক সেখানে, I have no problem. এটা সরকারের সিদ্ধান্ত, আমি তার বিরুদ্ধে যাব? আমার বক্তব্য হলো, I am sitting MLA, standing leader of opposition. আমার আগে আমি গিয়ে দেখেছি কি বাজে অবস্থা এই কোয়ার্টারের। তারপর উনি তো উত্তরও দিলেন না আমার। আমি জানি না মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কেন এই ইয়েগুলো দেখেননি। Just see, part of the clippings এখানেই আছে, আপনারা দেখবেন। এই ফাটা জানালা, you C, এই অবস্থা ওই কোয়ার্টারের। পেছন দিকটা আপনারা দেখুন কি বাজে অবস্থা। এখানে থাকবো আমি? এটা থাকতে পারে? পত্রিকায় হুট করে লিখে দিয়েছে, উনি কেন কথা বলছেন? কারা আন্দোলন করছে সরকারের বিরুদ্ধে? গত 30 তারিখ এডিসি এরিয়া বন্ধ গেল, এটা কি সরকার সমর্থকরা করেছে? Not good. এবং আরো বৃহৎ আন্দোলন হবে পূজার সময়। আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা, আমরাও আনন্দে উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, Dhalai DM, মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রিত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো, এখন তো নর্মাল যে কাজটা ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা, মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the পূজা। এটা আমার দাবি। Thank you so much. আচ্ছা, একটা প্রশ্ন ছিল, আজকে প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা বা প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আইনজীবীদের একটা সভায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেছেন যে 2023-এ বিজেপি ক্ষমতায় এসছে, নাম না করে আপনাদের দলকে, যে নতুন উঠে আসা একটা দলের সমর্থনের কারণেই উঠে আসছে। I tell you one thing. পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারকে আমি সম্মান করি। I have no personal grudge against him. তবে একটা জিনিস ওনার বোঝা উচিত, অনেক সময় বয়স হয়ে গেলে মানুষ বাচ্চাদের মতো কথা বলে। এটা আমার পিতামাতার ক্ষেত্রেও আমি দেখেছি। আমাকে যারা সাজেশন দিত, আফটার 70 ইয়ার্স অন্য ধরনের কথা বলতে শুরু করে। In triangular contest, what is triangular contest? Triangular কন্টেস্টটা হচ্ছে আমি আরো দুইটা দলের বিরুদ্ধে ফাইট করি। It is triangular contest. Tipra Motha lost so many seats because of BJP. Tipra Motha lost so many seats because of CPM. দুইটা দলের জন্য আমরা লস করি। CPM lost many seats because of us. CPM lost many seats because of BJP. And BJP এরাও কিন্তু লস করেছে কয়েকটা, এরাও লস করেছে, but in overall বিজেপির একটা ফায়দা হয়েছে। এই ফায়দা, it is because of the triangular contest. না হয়তো আজকে ওনারা এই কথা বলছেন, ধনপুর এবং বক্সনগরে কংগ্রেস আর তিপ্রা মথা আমরা প্রার্থীই দিইনি। কি অবস্থা হয়েছে? Now I am questioning them. এই যে বাজে একটা বক্তব্য করে মানুষের মধ্যে ভুল একটা ধারণা সৃষ্টি করানোর যে চেষ্টা হচ্ছে, I condemn it. এটা উচিত না। মানুষ বুঝে গেছে। অনেকে গ্রাম্য বাংলায় বলে, "মথা আর কংগ্রেস প্রার্থী দিল না, তারপরেও সিপিএম কিচ্ছু করতে পারলো না, সিপিএম এর প্রার্থী নিজেই নাকি ভোট দিতে পারলো না সেদিন, বলছে যে সিপিএম দিয়ে আর কাজ হতো না।" I don't know, this is what people tell. আমরা কি বলেছি? একের বিরুদ্ধে এক যেন লড়াই হয়। তিপ্রা মথা কিন্তু আমরা আমাদের কথা রেখেছি। যা ভুল হয়েছে গত বিধানসভায়, এই ভুলটা আমরা হতে দেব না। We kept our word. তারপরেও যদি এই statement from a healthy leader, responsible leader, যিনি 20 বছর ত্রিপুরাকে শাসন করে গেছেন, I think I would love to hear much more positive comment from him. Thank you. Sir, একটা কথা প্রশ্ন ছিল, নেশা নিয়ে একটা কথা বলেছিলেন আপনি। নেশা ত্রিপুরাতে অনেক ছড়ে গেছে, কিন্তু প্রতিটি থানাতে দেখা যাচ্ছে বিভিন্ন সময় নেশা তারা ধরছে, কিন্তু মেইন মাস্টার মাইন্ডদের ধরতে পারছে না বা কিভাবে আসছে সেই দিকটা তারা দেখছেই না। তো আপনি বিরোধী দল হিসেবে এটা কিভাবে দেখছেন? আমি হিন্দি সিনেমার কায়দায় দেখছি। হিন্দি সিনেমাতে এগুলো দেখানো যে মূল যে পান্ডা, এই পান্ডারা আসলে অনেক সময়, আমি সিনেমার কথা বলছি, আমি এখানকার সত্যিকারের কথা বলছি না। দেখা যায় যারা এইসব মাফিয়া রাজে ব্যস্ত, যারা করে এগুলো, এরা হয় পুলিশের সাথে যুক্ত থাকে অথবা স্ট্রং পলিটিক্যাল পার্টির দ্বারা সমর্থিত লোকেরা এটা। I am sure গণ আন্দোলন যখন জোরদার হবে, এই পান্ডাদের ধরতে তেমন কোনো অসুবিধা হবে না। People already know why those people are roaming scot free. আমি আবার মুখ্যমন্ত্রীর নজরে আনব যে উনি তো অনেককেই গ্রেপ্তার করছে এবং আরও এই পান্ডাদের নিশ্চয়ই গ্রেপ্তার করে। আরে, গঙ্গাকে দোষ দিয়ে কোনো লাভ নেই, এটা গঙ্গোত্রীতে গিয়ে এটা শোধন করতে হবে, ওইখান থেকেই ওই মূল জায়গায় ধরতে হবে। দেন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে এগুলো ইনফরমেশন আছে, আমার মতো লিডারের কাছে ইনফরমেশন আছে, ওনার কাছে থাকবে না? ওনার কাছে আছে। And now it is only him to take action. একটা উচ্চারণ করে ওরা ধরতে হবে, জয় বজরঙ্গ বলি, ব্যাস, he can finish in no time. Okay. Thank you. Soikotola Patorini mungwi case rimani abo thangnai miya ono kharis khaijakha Tipra Mothani bwkhaktwi je case rimani, phiyaba bo personal o attack khaimani, bubagrani family ni twibo khaimani ba tabuk Tripura hasteni CM no twibo kwbangma khai tongo bo, omo hai khai, obono twi nwng tamo sana muchungo? Obo to jotono sai mano. Soikot Tola Patro bini independent budoi gwnang, bini channel ni bumung. Thanai omo bisa o romwi bo jebabe Facebook live khaiwi jebabe kok saka, ekdom omo belai kheno selengma singsa ebong nindoniyo. Kunu media person omo hai khe, omo khe attack khlai maya. Nwng khuk bai, bukhuk bai, kok bai attack khlai maya. Ebong abono kitingwino chwng sudu Poschim thana ya, Tripurani prai 10-15 ta thanao kintu bini birudhe FIR khaijakha. Tabuk je FIR narwknai rok, ang jokhon FIR khaikha, khe to state government abono ayu, a thanani jekunu ekjon Police officer no ayu ma swnam, inquiry officer. Ang jokhon social media ni twi bo je kok samani jokhon phunuk rwkha hwnkhe, law tamo tong, aino tamo tong. Ang ki khoroksa borokno musuk, swi, wak, tok, bwthar kimnai, noti rwphu, tomuk phu hinkhai, obo ki Bharat ni kunu aino to tong, je ake je chati hinwi tongmanani. Omo to hinwi maya bwle, jodi reject wng tongkha hwnkhe, abo wngkha police ni aini durbolota. Keno hobe durbolota? Police ni ei ainer durbolota je section, subsection Indian Penal Code o je je rinani kok thumani abo rijak liya na. Borkha mone khlai kha raja kuljak kha sere dao. Kintu nono jokhon nini jokhon Biplab Deb, ex chief minister, tabuk Manik Saha chief minister, bini upore jokhon attack choli tongo, ektar por ekta, abo porjonto se borok soti no tlang as Roman lo F boto bui yes mo ang dur chini bo F no bo kok hai ke kok leng abo mone hal police no officer in hinai oboni omo to tola to yogi te kai chi sono kul ei sono ini ma hiru ki sing ki ne oboni bagwi ang sorkar joto FIR khlai jaga senior gov AP tongo oro oro boto case janano oboni upojukto bebosta khaijakna obo kahani. Tei kisa Tipra Mothani phasing tei Radhapur o je FIR khlaijakmani. Miyani salo jephru Soikotola Pathorno romwi court o tisakha. Aphuru Radhapurni je case no court o tisaphuru judge abono kharis khaijakha. A je kharis khaimani yagulo tabuk Mothani phasingtwi je case rina mani phasingtwi teisa abono naijak phinai da bwskangni salo norokni. Abo tangwi kharis khaijakha, abono khe norok kaisa writ petition rikha phinai da. Bo bo hai statement tongmani. Tini sarigo borokno ringjakha je FIR khainai, FIR o jara signature khainai no ang joto saimanmani. Ano borok phone bai swkang ang swkang thangdi. Ar court o thangkhe chini obostha wngnai chwng rang kwrwi. Rangni chinta ta khaidi. Court o thangkhai nwng FIR khaimani karon swngwi mano. Tamoni bagwi nwng FIR khaikha? Judge nono swngnai, hoito sorkarni ukil swngnai. Nwng je mwswk tarigo Radhapur PS o nwng je mwswk patani nwng ekjon obhijog khlaimani Soikotola Patroni birudde omo mwswk tarigo kubui. Mananiya adalot no bo sanai, yes, omo to kubui. Naidi, nangkha khe ang twlangwi thanai. Ani je pura bo je voice recording khlaijak tongkha norok with photo soho. Nwng naidi omo, bo to Bangla bai sable, oro just to Ingraji, mane Bangla bai wngya bole. Chwng asa khlaio, khwnani bisingo no tini borok tam sajak ang horni bisingo no ano tei janokjaknai. Wngya khe kwtal khaiwi, kwtal khaiwi chwng obono teisa petition khlaijaknai. Ang aswk joto sai kapjak. Kintu case thik no bo dismiss khai ri mano. Tangwi dismiss wngkha, tangwi dismiss khaikha, oboni birudde bo aino taisa nwng daras thwngwi mano. Ain emon ekta jinis, tini nwng ekta kisa hari khaino, adi nwng hari bai khe muya. Nangkha khe nwng judge court hari kha bole, nangkha khe bini birudde High Court tongo, High Court nwng appeal khai mano. Section tongo, o section onusare thanai ta, law no ha kok sai tongo. Tongmani develop wngna tongmani tam bagwi khaimaya, omo tei yasi surui tongmani. Election ni swkango to sono achuk rwi simi naigra di o post o, chwng rang bahai khe sanwi tubu hwnwi je kok rimani, tabo tam bagwi khaimaya omo hai lukurok. Hambai. Tabuk lukurok to sanai no. Lukurok to, lukurok sai kebengnai bodol. Ani kebengnai bodol no ang bisi kebengo. Tini bai 2.5 bosor lekha naidi. 21 ni April ni 20 tarikh o swmai tongo. April. Tini bwswk, je April o bade khe May, June, July, August, September, October. October ni tini bwswk 9 tarik, ai 7 tarik. Hingke 2.5 bosor, 3 bosor kanani tabuk, tabuk romdi November, December, January, February, March, April. Tongble tai Tamgwi manya? Tamgwi manya? O jagao jotono saimano, tabuk porjonto TTAADC hapang sompurno ADC ni je prosason, rajyo sorkarni sakao se bisi nirbhor wngma tongo. Chwng tini ADC hapang phaimani yagulo kwbangma chwng project joma rwkha, je project rang maya wngmani bwswkang bubagra oroni Chief Minister, Chief Secretary no yapharwi kwlang thangkha, plus Delhi sanwi pura file 2.5 bosoro chwng je manya wngmani, bonchito khaimani twlang thangkha. Tabuk montri ba ADC ni member rok gari kwtal paikha ba nini nok tangkha mani. Tabuk romdi abo ang bo 1979 o, 89 MLA wngkha. 93 porjonto MLA. Tabuk MLA, MDC rok jodi bo loan hari panjuri tabuk area guri nangkha agini din ya. Joto party ni leader no nainai, BJP ni bo leader ni bektigoto gari kwrwi nwng sainai gari. Congress ni jara tabuk oro tongnai rok joto leader no gari nango, gari tongo. Public bai correspondent narwkna khe, jogajog narwkna hwnkhe agini hai line gari kakawi le nukliya tabuk India o bo abdui no. Nok huk to tangnai no, ang loan hari phano tangkha. Tini rang chawi nok tangnani le boroni rang phaikha. Tini chwngno yasi suru. Tipra Motha rang chai khe baikha, hai khe baikha. Tini borok yasi sur. Chwng 30 koti rang rohorkha kherengbar tangna bagwi. Nini doya baiya. Chwng jodi dabi khaiya kai, chwng jodi sanya kai, chwng aphuru 30 koti manani kok tongmaya. Tabuk prai 24 koti ni samung choli tongo, continue kam choli tongo. Tei baki instrument aro painani nini joto dhoroner nini X-ray machine theke chengwi nai, CT scan theke chengwi nai, joto paina bagwi aro. Tabuk nini protekta sub-zonal wngliya wngliya hwnmani kisa kisa thang tongo, chwng dabi khaio. Prai 3000 poribar no, 3000 poribar ni upor wngmano rubber rok kairi toni, rekani twi, state government ni twlango, through DM office ni pore chini ZDO, ZDO ni pore chwng sub ZDO no, orthat sub zonal office o, zonal, sub zonal twi chwng khlai tongo. Tabuk agi tongmani 33 ta sub zone, chwng phaima loge loge no bariwi 44 ta wngkha. Tabuk mo 2023 ni bisingo no tei 19 ta barinai. Onek borok no nang office bari tongnai. Zonal agi tongmani matro bwswk pasta, tabuk wng thangkha chwng phai tei tinta barikha. Tabuk tei duita barinai. North bai South, are Dolai bai South no duita bhag khainai. Aro bo. Tabuk Tripura ni saini joto mohokma o no Jila Porishod, ADC, mane non ADC elaka Jila Porishod, Ponchayat Somiti, Gram Ponchayat. Ke borok bo hini mankha mo, borok bo hini mankha mle, chwng aswk bari riya, kintu nainai di Bishalgarh bo Nogor Ponchayat, Purosabha, Rani Bazar, Jirania, joto bari o Delhi ni phan aswk phaio. Ang joto tabuk joto sub zonal barinai, zonal barinai, village committee ni songkha barinai, totoi phan ayoni phainai. Niti Ayog ni phangthung, PDF ni phangthung. Ke oro chwng wngli wngli hamani ADC elaka o jai khai tongmani. PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana, Rajya Sarkar horo, kintu abo naikini khainai to Tipra Mothani monitoring committee rok. Joto nok mana man kun durniti to phai tabuk jora. Chwng bai no ma khaio borok. Agriculture ni joto office ni joto samung tongmani chwng bai no ma khaio. BDO chwng bai no somporko mana rwgo joto jaga. 23 ta block je tongmani ADC elaka o 587 ta village committee ni monitoring committee bai no chwng chalok tong le. Tabuk porjonto birodhi rok ADC o je tabuk to BJP, je birodhi rok je tongmani, kaisa phano specific ao o jaga o mo durniti wngkha, mo todonto khaijakkha, chwng to khula mela sao, 100% chwng support khainai, jekunu todonto nwng khaidi, na CBI, na CID, na kunu khoroksa High Court ni ba judge no twiwi nwng inquiry khai mannai je o phona o rang bai no gari bo paikha, nok bo paikha, dalang bo tangkha. To ang ekjon EM, ani gari tongo, ani escort tongo, chwng khai abo state minister ni soman. Chini tam tong berak tongo, chini bagwi alada berak tongo, chini security rok tongna bagwi. Nok kwrwi phano thangkha, o berak jokhon tangna thangkha hwnkhe, jaga jokhon kwrwi hwnkhe hoito ani nokno ang teisa phuarwi phano thangkha, abono khe sao khe tamo ei rang chawi nok tango. Jemon CM ni khetre. Tamo pra tong bini police tongna bagwi bo ma khe bini house guard tongo. Tabuk CM, chairman khe bongni house guard tongo. Chwng jara EM wngnai rok chini house guard kwrwi, kintu chini khai escort tongo. Ang jokhon para thanai escort boro thwngnai, ang bai to thwimaliya. Provision tongo, ain tongo. Agi bo tongo, tak bo tongo, Assam o thangnai di, Bodoland o, jekunu jaga wngdi. Oro saimanya, ang borokno tini koinai, jara chwngno durniti khai hwnwi sanai rok, norok doya khaiwi Chief Secretary bo nongni no, Chief Minister bo nongni no, DIG bo nongni no, joto kisu bo norokni no, jekunu todonto khaina bo nongni no, norokno mo phona todonto, o phona belai kheno rang puisa khaka, mo rang biyangni phaikha bini source, bini bank account naiwi ontoto pokhe todonto khai bono upojukto sasti rina nangthung. Chwng India o kwbangma leader no nugo, miya bo Sanjay Singh na jan sa masa aap nengani Aam Aadmi Party ni ngono nukmani romjakma rok. Romdi, kunu dukho kwrwi ble, kintu proman tongna nangnai. Puila ono chini Kokborok channel media ni takhuk songno belai kheno hambai. Jorani bisingo no norok ano kok swngmani bagwi. Bwskangni 14 tarik October o chwng kaisa kotor lukuthum panda Khumulwngo aro o chini je motor stand je tongmani aro khlaina thangwi tongo. Chini o lukuthum tamoni bagwi khalaijak, manle jotono saiman nango. Jekunu dabi, mane jekunu manthai nogo achugwi kebo nono riglak. Nwng sanani nangnai. Chwrai jodi wngkhe no mok khui hwnwi siring siring tongkha wngglak, bo kamna nangnai dud masa nakhai. Thik omo hai khlaino, jodi chwng uklogo naisigwi naikha khe, uklokni laibumano nai naikha hwnkhe, omo haino tini je jagano twi chwng Greater Tipraland ba Tipraland sanwi tongmani Sixth Schedule, omo bo hai kheno kotor kotor panda khlaiwi bujak tokjak ain maniyarok khlaiwi omo hai khe kotorma choba khaimani aboni bwthaino Sixth Schedule. Khe thik omo hai kheno thanai 30 tarikho chwng Tripura haste gwnangwi kwrwng kwrwng jaga 35 orthat 35 ta jagao chwng bondh to khlaikhano, bondh to nwng thangya, public rok thangya phano bondh to wngthung yathung bondh. Kintu chwng picketing jara khainai rok achuklai Tipra Mothani. Hingke tabuk omoni pore chwng tamo result wng central government sai mankha. Public bwswk jora twi a dinni bondh no kha phurjagwi chwng bai baksa lama achuk phaikha. Tripura hasteni tei phatar hasteni borok bo nukha. Khe tabukni o bwskangni no bo chwng kotorma lukuthum panda khaina bagwi sal kisa swkang chini barja manjak chini CWC advisor committee ba jara all lukuthum pandano salainani bagwi bubagra bai baksa je bororokno barja rwjakkha, borok srai srai khe saklai rikha je adino kotor lukuthum panda wngsinai. Chini dabi omono tongnai, chini chirikmani omono tongnai, chini slogan omono tongnai, chini banner omono tongnai, Greater Tipraland. Ebong chini o Greater Tipraland ni somorthon mane kha phurjagwi chwng bai baksa khorang tisanani bagwi chini ganani no haste Meghalaya, Meghalaya ni tabukni mukhyamantri borom gwnang Conrad Sangma, bo adino kok sapainai, hoito tei koyekjona phatar hasteni leader rok adino phai mano. Obono twino tini bo haino chwng Bijoy Kumar Hrangkhawl ni netritwe all MLAs, EMs, MDCs, TWF, YTF ni joto leaders no twiwi chwng tini Narwai tongthaio meeting achugwi bo bo elakani bwswk khe phainai borok abono twi chwng tini kaham khlai kha khulugwi chwng kok salaikha. Ebong ja phan tongsak, rang puisa kwrwi phano, buini thani kisa misa bikha birma hai khe phano, thumlai phano, chwng kwbangma borok tongna bagwi chwng kok salaikha. Chini Salthang Tripura, mane West, Sipaijala, Khowai, bishes khe o kainwi no Sipaijala district bai West, oro je chwng je uansukmani minimum chwng o jagao no 20,000 moto borok karina chwng uansuklai tongo. Karon simna o chwng bwswk bubai lead khai, prai 22,500 ni upor wngno kok. Mandai o bo prai 28,000 ni upor, nini o wngkok bo prai 32,000, 38,000 moto. Omo twi jodi hisab khainai khe, khai aboni pore Khowai phainai, Khowai district. Aboni pore nini yango Gumoti ni bisingo joto sai gana hwnkhe chini Ompi. Ompi ni pore yango khai wngkok tamni bono Bagma. Aboni pore yang je phaimani. Amtwi khe chwng uansugwi chwng je kha kamani aboni se bisi borok a Greater Tipraland santhani phaibainai. Chwng chini Narwai no airport ni simi bubagra bai baksa khe chwng lamsogwi tlangnai, abo se kwbang phaiya. Aboni pore hwnkhe chwng Madhav kami je Chomoni ni simi, Madhav Chomoni ni simi bike rally khlaiwi chini Khumulwng porjonto bono chwng lamsogwi tlangnai. Atwi uansuklaikha. Sir, tabuk Greater Tipraland bagwi to Tipra Motha choba khai tongo no. Aroni bisingno Jonojati Morcha hwndi ba Tipra Mothani kagwi thanai kisa swkango TSP. Tabuk Tipra Mothani phasingo kok silchai tongo, borok Greater Tipraland nailiya. Yang Jonojati Morchani phasingo kok silchai tongo Tipra Mothani phasingo 125th Amendment Bill, abo Jonojati rok central bai salaiwi rinani chengwi tongkha. Obono no Tipra Motha rok tabuk hijack khaiwi bumung mileage nawi, obono no constitutional solution Greater Tipraland hwnwi mung khlaiwi public rokno thokaina nai tongmani obo kok phirokmung. Obo to belai kheno uanama singsa. Rajniti, party rajniti khaina bagwi simi ya. Party jodi dabi simi khai tongna bagwi ya. Ani mote, nwng 2018 o jokhon Tripura o BJP IPFT jot sorkar phaiwi high level monitoring committee jokhon khai rwo central government, Home Department ni wai ni wai oro chini Tripura ni tamni ba lelama nok tongo Gitanjali guest house ta. Aro phai bwswk bar achuk laikha. Ang bo thangkha, chwng aphuru INPC tongmani BK Hrangkhawl bai. Chini da Jagadish soho khe chwng khoroktham, ang se dui tin rok ma thangkha. 125th amendment ni bagwi chwng je birodhi rok aphuru je chirikhogwi samani hai, borokni wngwi jonojati ni wngwi kebo sanai kwrwi. IPFT rok tisakha, aphuru chini sorgiyo Narendra Debbarma tongo, bo aphuru revenue minister bo Prai somoi thangkha, nukha, malaikha. Tei onno NGO rokbo thangkha. Tini kok oro ma sasinai. Nwng 5 bosoro khai tam khai tongkha? Bubagra phaini swkang 2021 ni age nwng aphuru khai Jonojati Morcha rok tam khai tongkha ba? Nini montri tongo, deputy CM theke simi. Nini montri tongmani pore MLA tongo. Nwng aphuru 11 jona ton, prai 11 jona moto bongni, dui jona, acha, jai hok, 11 jona moto bongni, 10 jona moto protinidhi. Khe tini or kok sata kha, nwng tabuk nwng hijack, samni no sabo hijack khaiba? Ang tini Tipra Motha, Greater Tipraland bagwi choba khaima hai, nwng IPFT bo omo hai khe phunukdi, nwng sandi, nwng misil khaidi, nwng Agartala o kotor kotor tamni rally khaidi. Sudhumatro 100-150 jona twlangwi Delhi o thangwi ma rinai hinwi hima bai kebo riya. Delhi o chirikhokma chai, nijini hao bisi chirikhokma abo se jotono se kaham khe. Ang sanai ma kha mota, keboni no chwng oro hijack khainai ya. Sudu 125th amendment ya. Bubagra tabuk Greater Tipraland sanai je choba khaimani pore, tini tabuk sujora 2023 ni 8 tarik March, jedin oro swmai tango. Jedin oro swmai tango Chief Minister Doctor Manik Saha, adino no to chwngbai prothom Bharatborsho ni Swarashtra Montri, jotoni sai world ni party kotor BJP ni Sobhapoti JP Nadda, bongni khub kwcham leader, spokesperson Sanjit Patra soho Uttor Purbanchalo je bar manjak Himanta Biswa Sarma soho, oro je 13 jona MLA, Bubagra, BK Hrangkhawl soho je achuklaimani. Tini chwngbai jebhabe achukkha, norok sangbadik rok, norok kok thumnai rok kuno din nuda nukha je borokno omo hai khe BJP ni oro je tabuk je MLA je tongmani. Sat jona tongle, sat jona MLA ontoto borok bai kuno din ada achuklaikha. Phaidi norok bai omo omo demand twi achukgano. Wai ri wai no ringwi tlango hothat hothat. Chini Tipra Mothani Supremo plus President tai chini senior leader rokno, MLA rokno tlangwi Delhi o twlang wai ri wai achuklai. Bubagra sudu bo simi ya. Jorao o jagani je tabuk BJP ni partner wngwi Alliance Party ni montri ba bong leader Shukla Charan Noatia no twlang kha ble, Prem Kumar Reang songno twlang kha ble, Bubagra songbai baksa. Kintu a jora tini jodi sai thangkha khe Tripura ni Jonojati Morcha ni neta sabo thangkha? Na chini prakton Upomukhyamantri Jishnu Debbarma thangkha, na Rampada Jamatia thangkha? Hai thangwi nai malaiwi buini kwchar majra thangwi oro phai press conference khaima bai malai kok salaimani abo tei ya ble. Ani kok khe thik ase baba re. Nwng bo sandi, ang bo sannai. Tobo Tiprasa rok borokni kusung kusung je oro je chwng aswk birman manwi tongmani, aroni hoito mukti mankha khe le tamle khoti tongba? Tabuk chini Sixth Schedule oro wngkha. Tini oro prai 17 bosor choba khlaikha. Danga wngkha, tanjakha, butharjakha, jelo khatwi baikha. Kwbangma netarok tabuk borok sudu chini thani kaisa imang hai. Borok tini chwngno kaisa mari kwlangwi thangkha Sixth Schedule. Ekta area kwlang thangkha, mo elaka ADC, mono no rokha khai hinwi. Obono rokha khaini daitto nini ani tabuk jotoni no. Oro sudu Tipra Motha simi, sudu bektigoto akromon, bektigoto akrosh, bono hamya, bono sungya, raja khari thangkha, ani bo khari ja thangkha, bo samung khaimani public saimano. Ani elakani borok, rajyoni borok, Rabindra Debbarma, bisi kolokma, jekunu rajniti dolo kwrwngwi tongwi tini o jaga phaisogwi. Ang tamo khai tong, rajyobasi saimano, ani elakani borok saimano, ang kaham de hamya de. Ekbar MLA wngkha, tabuk MDC wngkha, EM wngkha. Dorjo sohokari nwngbo samung tang thangdi. Ang khe tas tanglaidi, sasi salaidi. Hai to ba, ai te. Tipra Mothani phasingtwi ADC chongbari khe je hai jakmani bo pod update tongo. Update ayo puila pore Election Commission, State Election Commission plus Government of Tripura. Borokno direction rwjakha within first week of November election conduct khaina bagwi, including results. Hwnkhe abo to wngkha, abo to joto bo saimano agi bo. Obo hai khe news twi kok sajakha. Hwnkhe aboni yagulo abono contempt je borok khlaiya hwnwi contempt o case khaijakha. Contempt khaijakmani yagulo borok gosikha khlainai hwnwi. Khlainai hwnwi gosima pore kaisa date rwjakha. Kaisa date rwphuru argument hearing phuru hwnkha kheno sajakha chwngno je obo to division bench o, Chief Justice bench o. Honorable Chief Justice sakha, norok abo khlaiyani bagwi tabuk chwng teisa kwtal khaiwi chwng wngkha case khaima tongo. Case khaima tongo, abo khe writ petition rwmani. Hwnkhe writ petition hearing phuru Honorable Chief Justice bo sao, agi jokhon tei norok case khaijak contempt ni, hwnkhe abono twi no norok taisa contempt khai phidi. Obono khlai thangkha hwnkha khe taisa kwtal khaiwi abo lengthy process wngwi thangnai. Notice khaidi, abo pore counter reply rwdi, abo pore nakhe rejoinder rwdi. Aborokno twi salaimani yagulo hwnkhe chwngbo hamjakha, thik ase, chwng kaisa second time contempt case khlainai. Hwnkhe chwng a writ petition no dispose khai, o agini je PIL je khaijak tongmani, abono haino hai teisa contempt petition khlaijakha. Khlaijakmani yagulo hearing wngkha, hearing mani yagulo borok time sankha. State plus, State Election Commission plus State Government borok jora sankha. Jora sanmani yagulo bono jora rwjakha. Jora rwjakmani pore chwng list wngya hwnwi je tarik date swijak tongo, a date o wngnai hwnwi ma dino aphuru wngliya wng thangkha. Honorable Chief Justice station o kwrwi. Wngliya hwnkhe abo defer wng thangjago khe date. Defer wng paimani hwnkhe thanai mas, thanai talo 25th, 25th mane 25 o wngna tongo ta 25 tarikh o. Hwnkhe a jora bo tamo wngkha je date tongmani, cause list khwna tamo case kanai kaya, abo to cause list phai bwle. Hwnkhe a jora bo a cause list o kaliya wng thangjago kha, phailiya ta. Abo hai khe agi bo wngkha dui tin bar je date tongmani date phaiya, haiphano chwng mention khaio. Court o mention khaiya unlisted matter je important abo list wngya kho, hwnkhe Lordship obono next week kiba as early as possible abono kaisa list khaidi hearing ni bagwi hwnwi chwng request khaio. Request khaimani yagulo 25 tarik fix wngkha, kintu 25 tarik bo wngliya, phailiya. Tabuk next date rwjakya kho. Next date tabuk to Durga Puja ni sai swkang tai kuno case wnglak. Most probably after puja abo taisa phaiman. Phaiya hwnkhe bo chwng taisa Honorable Court, Chief Justice Court o chwng taisa abono petition rwnai je early hearing khaina bagwi. Amsuk jora tei tabuk jora tong tongo Honorable High Court o. Obo khe borok je lai thangnai o je declaration rwmani hwnkhe abo tabuk puja ni pore se tei wngliya hwnkhe bwskango November talo ba e bisi o obono khwde khlaijakno bo hai tabuk je situation o. Tabuk jora twi khwde khlaijakno abo to saimanya kho, karon 25 tarik kana tongmani kaliya hwnkhe tabuk to ang tabuk saiphano je tabuk to Durga Puja chini court bo bondo wngnai, hwnkhe aboni sai swkang je major major hearing rok kaglak. Puja ni pore mano tabuk jora sanwi tongo. Hwnkha khe tabuk buphuru wngno, o talo dongno, kiba pujani pore dongno abo saimaya bo, abo to honorable High Court Chief Justice ni wngkho se decision o se tongnai. Hwnkhe jodi no chwng pujani pore jodi no phaiya wng tongkha, list wngya wng tongkha, hwnkhe chwng taisa mention khai request khainai abono acharni hearing nana bagwi. Aboni pore bwswk jotoi dorno abo nainai. Oro to actually kunu kwrwi chwng Tipra Motha no winning jak case, tabuk no taisa contempt tangni bagwi khaiya. Abono twi se tak taisa chwng to contempt case khai tongo. Hwnkhe court to sajakno agino contempt khaidi. Omo wngkha kaisa process, mane nini right franchise nwng exercise khainani. Omo wngkha continue process, nini electoral process. Hwnkhe abono nwng to nwng ma khainai. Hwnkhe electoral process no nwng to bathangwi manya as per the law, as per the Indian Constitution je tongmani, abo nwng respect ma khainai, abono twi nwng conduct ma khainai. Romni tabuk nwng by election poito khlai paikha. Nwng tini village council election nwng tamo bai khaiya, abo intention sijagwi tongkha je borok khlaina muchungya. Khlaina muchungya kaisa no karon, ang to agi bo sao, tabuk bo sao. Puila phuru hwnkha khe borok kirijago. Village committee election o jono conduct khai khe hwnkha khe tabuk kaisa party no pai thanai, tai rok pai glak. Tipra Motha no pai thanai, tai rok pai glak. Abo hai khe kaisa kirima tongo. Second hwnkha khe, jodi no village election khlai rohorkha hwnkha khe, village committee election khlai rohorkha hwnkha khe, kami amchaio rang sogwi nai, development wngnai, je village council ni je tongmani chikon mikon develop khainani village rokni area rogo abo wngnai. Hwnkhe sob somoi norok uansuk naidi, sorkar chini borok rokni bagwi kunino kaham naiya. Tabuk je chini borok leader rok sai tongo je development, development chwng naio. Development samni bagwi, development samni bagwi question abo khe swngna nango. Development hwnkhe samni bagwi hwnkha khe, development hwnkha khe buini borokni bagwi simi. Chini borokni bagwi kunu develop wngya. ADC village election se khlai manya. Khlai manya, hwnkhe borok develop wng se naba. Hwnkhe obo to certain basic right. Omo to basic right, jeta election to prior to expire, 2 mas, 3 mas swkang no nwng process complete khai election je wngnani abo nwng full preparation nai ma tongo. Tamo tini nwng 2 bosor, 2 bisi lai tong tongkha, tabuk se nwng khaiya, means tamo ba? Hwnkhe nwng bisiknwi Tiprasani elaka rok kunu develop khaimaya, kunu samung khaimani hwnkha khe, nwng 2 bosor aswk khe tola kwlwgwi thango. Nwng romni tabuk wngwi nwng mankha, hwnkhe nwng o 2 bosor je swkang nwng backward wng tongmani, abono se nwng fill up khai rwna. Hwnkhe nwng jemon deficit, rang loan nawi subaiya, je jora sunani, ulo hwnkhe khe bangwi thangwi suimaya wng tongma hai chini o development bo ahai wng tonglai. Aboni bagwino kunu village no thangwi no naidi, abo to chwng sana nangya. Je kami amchai tongnai borok bo sio, norok bo sio, jotono sio, bwswk jotoi develop wng da tongya. Development tamno hwnba kubui kok hwnkhe. Development chini borok tamno hwn, abo se chwng bujina nangkho. Development town o lama kaham wngkha, town o building kotor kotor wngwi shopping mall wngkha, town o building kotor kotor wngwi hotel wngkha, abono development hwnba? Development borokno nangma. Basically nini kami amchoi a jaga rogo nini basic health facility tongna nango. Nwng lungkha hwnkha khe jekunu accident wngkha, kiba jekunu incident wngkha, jekunu wngkha o kwlaikha, situation no kwlaikha, a jaga basic treatment, basic nini medicines, je thangwi borok manani abo nango. Abo se kwrwi gra. Nwng tamo development hwnna? nini sak ham kahamni bagwi jodi no set up well tongkha hwnkhe se nini sori kaham wngnai, health well being wngnai. Hwnkhe aboni yagulo se nwng aphuru porina hwnkhe nini sori kaham khe se nwng pori mannai, samung bwthak tang mannai. Hwnkhe second hwnkhe nini aro education facility infrastructure tongna nango. Hwnkhe abo bo kwrwi nini thani. Nini thani jokhon chwng health ni kok sao, jokhon health ni kok sao phuru nwng uansuknai tam tam basic medicines, nini basic necessity, nini drinking water facility, nini sanitation, aborok se kunu kwrwi. Nwng tam khai mano? Education to kwrwi no kwrwi, nwng tamo sai tongo. Aboni yagulo se third number khe nini communications. Communication mane tamo? Communication mane kaisa kami bai ta kaisa kami kaham lama, kaisa kami bai bazar, market, aboni linkage, tini nwng nini hukni manwi kiba nini khetoni mwkhwtwng rok kholwi yakho nwng phalnani, je nwng accessible nini communication thanani tongna nangnai. Abo kwrwi nwng lumkha khe hospital twlang thanani, a route, a system rok kwrwi, communication kwrwi. Hwnkhe nwng bobono develop hwnai ba. Abo hai khai khe se nini samung bwtang tangmani bisingtwi bo nini income je generate khainani nini abo phainai. Hwnkhe nini thanani phainani abo system se kwrwi, communication se kwrwi gra hwnkha khe nwng bobono development hwnwi sai tongkha ba. Tamno development hwn? Aborok sina nango. Hwnkhe abo khe basic need borokni chwng. Basic need. Amoni pore je develop larger in terms of understanding of development wngwi tamo ba. Borokni jeta unemployed ni bini situation. Borok mai mase, borokni bini family condition hamya apiya, aborogo kaui thangnani, a jaga rogo borok chaui thangmanani, abo hai system tongkha khe se to nwng develop hwnwi mano, borok thani rang khoksa le tongna nangnai. Tini nini rang nini oro no circulate wngwi tongna nangnai. Nwng tini kamini mwkhwtwng phalkha 10 taka, a 10 taka buini borokni yago thai wngna nangnai. Nini borokni thani circulate wngwi tongnai. Hai khe se nini je income, je nini revenue bo nwng circulate khai nwng bari mano. Hwnkhe tabuk jara chini je joto kuchu chwng income je khai, chini je outcome phaimani, jotono buini yago thang, jotono phatar thang. Nwng nini oro kuchu kwrwi hwnkhe nwng borok develop wngkha sa. Develop no sana thangkhe to kwbangma no point rwui sai mano, kintu abo tabuk jora kok. Hwnkhe abono development je concept je chini borok tabuk je sai tongmani, bobono development hwnwi ang sai manya. Tamo khai development tamo bahai khe wngwi tong buini bagwi abo khe ang sai mano. Agartala completely je entire Agartala city area, lama kaham kaham, drainage system kaham kaham, drinking water facility kaham, education facility kaham, health sector facility kaham, jotono tongo. Even nwng tabuk Bishalgarh thani, nwng tabuk Bilonia thani, nwng tabuk Santi Bazar thani, Telamura thani, je area o, je boni borok je area o tongo, a jaga jotono develop. Nwng Dharmanagar hwnwi bo thani, joto jaga no, kintu je borok nini borok je tongo, a jaga hwnkha khe nwng condition nainai. Ta phano se lumkha hwnkha khe bali ma tubu. Hwnkhe chwng bo jaga thang soi khe. Ta phano se malaria wngwi borok thwi tongo. Borok thang tong khe. Tabukni je globalization no ki simple malaria ma bai borok thwi thwi ba? Thwiya. No chwng nugwi phaio agini simi je agi CPM government tongphuru bo chwng nugo bwsano phalwi poito boni chanani ma ajio. Borok thang soi khe. Same tabuk bo bahai condition. Borok thang soi khe. Aboni bagwino development tamno hwn, saboni bagwi development abo kaham khe chini borok sina nango. Abono uansugwi se nwng yapri sidi. Nwng blindly nini pocket o simi 10 taka kakha, aswk bai nwng satisfied wng thangkha, kintu sari no hwnkhe nini 10 taka kwrwi kha. Abono to chwng development hwno. So, uansukna nango chini borok. Tei karon chini borok struggle khaima kwrwi kho, movement khaima kwrwi kho. Aboni bagwino chwng unsuccess wng tongo. Success wng manya. Chwng kaisa kaisa kok wngwi manya. Nwng tini obo hai khe sankha khe bui alada sano. Iko Kokborokni je committee je chongwi rwjakha, aro ki kubui kubui Kokborok swikwrwng, Kokborok sanai to tongba, nwng nainai le aro sab sab tong. Baksa tongo officer, additional director, director aborok se tongo. Tamo khaikhe se borok. Omtwi rokno uansukna nangnai chini borok, je tabuk ministry o je tongnai rok, borok phano uansukna nangnai. Asol kubui Kokborokno develop khainai, Kokborokno swinai, sabo swi tong, sabo bijap sapugwi tong. Aborokno nutukdi, kwbangma bwlwi chini mokolo bo kwbangma borok tongo, ang to saino mano. Chwrai phani simi bono nugwi phaimani borok, Kokborokno sao, Kokborokno swio. Chini Kokborokno literature no bahai khe develop khainai, bahai khe tisanai. Even Central University o tabuk borok PhD poino khai ongkho baikha. A jagani professor rok, a jagani head wngkho rok sudu se kwrwi committee o. Hwnkhe committee je Kokborok, Kokborok nwng tamo khlainai tabuk. A borok se, je borok Kokborok se borok sagraya. Ha? Borok Bangla bai simi se sakhai, se se porinai rok no bahai ma se. Amtwi rok no. Nini language se develop wngya kho, nwng bo development no kok sai tongo. Kaisa dophani language no se nwng protect khaiwi bini script no se nwng decision ri maya kho. Nwng bahai khe development hinwi sana sa. Nini kok se development kwrwi kho, jeta ang communication khaimano nwng bai. Abo se place o kwrwi kho, abono se nwng develop, develop hinwi sai tongo. Tamo develop, tamo bui, chwng to agi bo sao. Bolong forest narwknani tamo tong tabuk. Entire forest is covered by mono cultivation. Hwnkha khe amtwi rokno uansuk nangnai. Tabuk sara duniya o palm oil plantation stop khai tong tongo. Chini borok khe tabuk kunu siyawi se palm oil plant khaina bagwi, cultivation khaina bagwi program rok khai tongo, siya. Se tongo, saba kaham khe samai bui comment hamya hamya rwnai. Tini ang je kok sagwi tongo, nobo bui hamya rwnai. Takha borokno hamya ma rwo. Komse kom hamya phano sana bagwi borok a news o naiwi aro alert tongo. Amsuk jora twi kaham no borok. Amsuk jora twi phano rwna thu. Ulo twrwk twrwk khe siwano. Karon borok kubui civilized wngkha khe bo kaham hamya sina nango. Nwng borok mwnwi su sinai nuknai mokol nuktuk twi se nini mokol kana hwnkha khe bo jaga thang soi khe. So Tiprasa rokni character chwng including ani a jaga no tong tongo se. Mokol nugwi se tabuk phano chini mokol kana. Buini dophano nai. Bo bo to dal bidal group party tong bwle. Keno borok to bathalai samung khailai tongo. Borok kaisa party no hamya hinya, kaisa party no hamya. Karon boni community se boni develop, boni tribe se develop wng tongo. Bo tamo sana ba? Je party phaio, bono support khainai, bono kaham khai tongo. Chini khe khe, nwng ahai hwnkha khe, nono bahai kulnai, nono bahai khe tola tikhlainai, nono bahai khe hamya sanai, abo hai no cholai tongo. So chini bwkhao purity kwrwi, honesty kwrwi, chwng wngkha belai full of ego, hwnkhe nasilma kwbang, kaisa no karna naiya, nije bo kaimanya, jodi nije kaimani jat hwnkhe buino soklai phano kari, hwnkhe abo khe chakhugo. Hwnkhe aboni bagwino situation chini Tiprasa rokni borok thang sabaino tabuk phano chwng sai manya kho. Tamo khe kha sini nangnai. Tabukni generation to abo hai khe nationalism kwrwi. Nini dopha tamo, nini kokthai tamo, nini ha tamo, bo to sai manya. Abo samni daityo. Tini nini ani daityo. Aborokno tabukni je naharmani Tiprasa rokni thwngnani future tamo wngna ah jaga no thangwi. Tripura hasteo je regional political party ni bwkhaktwi Tipra Motha Maharajani bisingtwi je thansani ringwi nai INPT lai thangjak ADC chongbari o je INPT Tipra Motha bai merge wngkha. INPT no dissolve khaiwi Tipra Motha bai merge wngkha. O kok INPT ni kwcham General Secretary tei President borokni bisingtwi a kok khlaijakmani bisingo tabuk hasteo regional party thwngrwngni hapharo belai khe kok kasai tongkha Maharaja je thansa ni bisingtwi Tiprasarok hamkraini samung tangna naimao kebengwi tabuk INPT teisa kwtal khe bachao. Sak sakni manthai manya wngwi nai omo hai khe kaglai. Yang tei khaksa phasing TSP achaikha. Obo hai khe kwbangma INPT ni sakao je kok silchajagwi tongmani. Lai thangjak salo a press meet khai INPT teisa thangsa tika omo hai khe kwbangma confuse wng tongmani public rok. Tamni bagwi obo hai o press meet khai nangkha hai khe tai tamni bagwi teisa kwtal khe INPT tabuk bachai phainani nangkha. Tamo karon? Chini INPT ni agini president Dirgha tei agini general secretary Jagadish Debbarma. Borok jodi abo sai tongkhai je INPT no dissolve khaiwi 2021 ni ADC vote o Tipra Motha bai thansa wngwi bwchalaikha, hwnkhe abo thik ya, a kok. Karon aphuru chwng ATAT wngwi se borok bai bwchao, ebong chwng no ATAT hisabe pasta seat chwngno borok rikha. Hwnkhe aro je pasta seat o chini pasjon candidate no batai laikha. Chini INPT ni registration bai, ebong chwng to norok sai mano, 2014 ni pore chini reserve symbol kwrwikha. Agi recognize tongmani, recognition kwrwi wngwi reserve symbol kwrwikha, jar phole chwng jeta free symbol, korat, chini korat symbol bai chini pasjon candidate bwchalaikha, batai laikha, ADC vote o. Hwnkhe agi khe blai lainwi tongmani. Blai lainwi tongmani, abo chini reserve symbol. Tabukbo chwng blai lainwi mannai, bobishoto jodi election o, Election Commission of India ni je criteria tongmani abono fulfill khaikha. Ani kok khe abono je chwng aphuru Tipra Motha bai kuno thansa mane merge wngya. Aboni proman khe chini pasjon candidate chini registration bwchakha ebong chini free symbol korat bai bwchalaikha. Borok khe to bongni bo bai bwchalaikha to sumo. Bokbo free symbol no aphuru. Androso, androso symbol. Hwnkhe aphuru bini registration kwrwi, kintu borok TSP ni registration ni bwchao. Hwnkhe tabuk o jaga o kwbangma borok rokni phaisingo kok kha pasai tongo je jotono Maharaja thansa hwnwi rimani bisingo TSP bo merge wngkha, INPT bo merge wngkha. Merge wngwi thansa wngwi no Tipra Motha o phaikha, ADC haphango phaikha, assembly o 13 ta MLA phaikha. Phiyaba tabuk kwchar majaro taisa TSP kasai phaiphika, INPT kasai phaiphika. Aboni bisingo tabuk chini borok rok political leader rok baithangni manthai, baithang muchungmano belai khe sak tharmani bagwi dopha kwlwgwi tongkha. Obo hai khe kwbangma lukurok sinai nuknai rok obono comment khlai tongo. Aboni bisingo bo bai nini phirokmung? TSP ang joto khnamani hwnkhe borok chwng hai kuno likhito ba written kuno agreement kwrwi. Borok ekta sada kagojo swilaikha hinwi khnao ang kisa khobor mankha ta. Aphuru Tripura Land State Party, IPFT Tipraha ebong Tipra Motha borok thansa wngwi bwchalaikha o ADC vote ni somoi ta. Hwnkhe chini khe to poriskar nono sanai je chwng Tipra Mothani chairman tei chini INPT ni president borok khoroknwi chini stamp paper o agreement soi tongo. Aro sakhi hisabe Jagadish bo tongo, ang bo tongo, Mothani torpe Sridham bai Dinesh tongo, tei khoroksa sabo tongo, nokno ang copy rwmani. Hwnkhe chwng jokhon nukha je Aro chini je provision tongmani je INPT ni mung Tipra Motha wngnai, INPT ni registration tei constitution bebohar wngnai. Hingke abo laiya process cholaikha, kagoj potro swijakkha Election Commission o. Hingke Election Commission hoite sokpailiya. Tobe chwng yango saimankha je 23 ni Rajya Bidhan Sabha thik tangthani registration, registration nijoswo symbol naharwi, aphuru to free symbol no, 1500 no naharwi bo bujakha. Hingke chini INPT ni jara bwchana muchungnai rok khoroksa phano ma bwchaliya INPT ni registration bai. Aro chini president, aphuruni je chini president, general secretary, borok chwngno bo nukliya, tangwi chwng tam khaina khaiya, kunu salaimo kwrwikha, hingke aphuru chwng somoi bo maliya, hingke chwng nila khe tongo. Thik ase, bwchalaithung, jodi rajyoni kaham, bises khe Tiprasani kaham khe kaham wngthung, chwngbo naio kaham wngthung, chwng ma bwchai khe tongkha bo, ekta election bwchai khe tongkha bo wngthung kaham, hai hwnwi chwng nila khe tongkha. Hingke poroborti somoye aro chwng clear sana naio je chini agini president borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhal bo chini INPT ni president post hoite bo resignation rikha 12 July 2023. Aboni pore norok sai mano je Mothani plenary session wngkha 15 16 July 2023, ebong 17 July jokhon Bubagra ekta press meet khaikha, chini BK Rangkhal sir, Jagadish, bongno twiwi Animesh twiwi, aro chwng nukha je BK Rangkhal no boro plenary session o president hinwi chongkha, ebong aro declare bo khaijakha. Bo chini INPT ni president bo khaikha resignation rikha, aro thangwi kaje aro no proman khaio je INPT kwmai thangya kho. INPT party hisabe tongkho, ebong aboni proman no Bijoy Rangkhal sir bo resignation ri INPT president. Ebong poroborti somoye khai Jagadish bo General Secretary ni charge ano bujok rikha 1 September. Abo chini tongkho. Tabuk hwnkhe thansa ni mari o kebo kwrwi kha. Thansa Bubagra ni phano thansa tabuk twrwk twrwk kak bai kha, TSP kak kha, kwbangma senior leader rok Motha o kwrwi kha. Abo hai scenario o lai thangjak sal kisa swkang o nukha, Uma Shankar bo statement rwkha je INPT ni uporo abono twi le nini phirokmung bahai? First of all khai, ani logi Khogendra Reang bo tongo, tei Bubagra logi Jagadish tei Mebar Kumar Jamatia bo tongo. Chwng 2 tarigo sanja 6:30 nagad, 7 nagad malaikha palace o. Bubagra no nungo hinwi Jagadish no sakha, hinwi chwng malaikha. Hingke aro kok salaikha. Hingke ang poriskar sakha je chwng to Tipra Mothani je demand Greater Tipraland, chwng bono support khai, support khaimani bagwi to chwng nwng bai alliance o thango 2021 ni ADC vote o. Ebong chwng asa khaio chwng tabukbo thansa tongnai alliance hisabe, jut party hisabe, jut hisabe chwng tongnai. Nongni andolon joto tongmani chwngbo participate khainai. Be raja bo gosikha, okay, chwng alliance hisabe tongnai. Be tabuk khnakha, iko tabuk nwng je samani, be ang bo nukha je Uma Shankar a kok sakha. Chwng kwrwi kha hingke tangwi party kwtal phai. Bole kwrwi kha himani bo bahai khe proman rikha ba? How? What is the proof je iko INPT dissolve wngkha? Bo samai bai tongya bwle. Chini party o to kuno siddhanto naharjakya dissolve wngkha hinwi. Ekmatro chukti khelaikha, agreement nakha, bo bai, Motha bai, kintu Motha ni to adi ko chukti bongo wngthaka, bongni registration phaimani bagwi. Kaje chwng bai, ta sio bini mung, TSP rok kisa phek. Chwng to aro Motha bai tak tongo, chwng alliance bai tongo, chwng raja no sakha, raja bo gosio, kuno apotti kwrwi. Hingke tabuk TSP khe to borokni, borok to pura alada wng thaka hinwi sao. Hingke borokni chwng hai kuno chukti bo kwrwi likhito. Borok khe sao je sada kobor tongo hinwi ang khna kha ta. Aswk. Tabuk khe Tiprasa rokni bagwi hamkrai jotono INPT bo naio, TSP bo naio, Tipra Motha bo naio, Tipraland naio, IPFT bo Tipraland naio hwnkhe Tamoni bagwi aswk kwbangma regional party achaina nangkha? Aswk achaibo tumungno dophani bagwi hamkrai se khlai manya hwnna hwnkhe, tamoni bagwi tini o jagao tongna nang? 1967 salo chini Tiprasarok jara leader tongnairok, bishes kore sikkito jubok chakri khainairok, a somoyo borok feel khaikha je chini Tiprasani ekta regional party dorkar. Hingke borok aphuru bolkha All Tripura Hills Leaders Convention hinwi Kantakobra o 10-11 June ekta borok conference, ekta convention hinwi dabolai. Aro o a somoini CPM ba CPIM, CPI, Congress, hingke yango tabuk je oro adi a je sonmilon je achaijak kha Jubo Somiti, bono je sannairok, a leader rok, borok jotono thansa khaino aphuru o chini Tiprasani existence ni bagwi norok to saimano existence tangwi hin, karon hai wngkha 1949 salo Tripura jokhon Bharat Sarkar bai hapkha, ebong aboni porborti somoio chini neighbor je desh Purbo Pakistan, Pakistan ba Purbo Pakistan, aro hoito jebhabe wanjwi rok phaikha oro refugee hisabe, infiltrated hisabe, aro hoito chini jaga rok kwmana nangkha, chini je orthonitik songkot suru wngkha, abono atkina bagwi, fight khaina bagwi aphuru TUJS no achai rikha. Jodio prothom dike bo rajnitik dol tongmani, rajniti nirpokho tongmani. Kintu poroborti somoyo 1971 ni jokhon mid term election Lok Sabha o, aphuru Drau Kumar Reang chakri yakarwi bo pura TUJS khaikha, bo bwsakha Poschim Tripura o. Purbo Tripura bwsakha Bijay Rangkhal. Aphuru simi je fight khe phailaimani norok nukkhana je chini ha, jomi, land, jeta 1960 TLR, LR Act onusare bongni yago thana koriya bongni yago, abo thangbaikha. Abono uddar khaina bagwi andolon khlaikha. Uddar bo wngkha. 100% wngya phano 60-70% wngkha, chini Tiprasa jaga kiphil mankha. Poroborti somoye norok nukkhana je Sixth Schedule onusare ADC gothon wngkha. Aboni age Rajya Sarkar ni khomota bai Bamfront Sarkar Fifth Schedule onusare ei jaga ADC gothon khaimani. Sixth Schedule mankha. Sixth Schedule man man phalaino tabuk nini o IPFT ni amolo Tipraland, tabuk Motha bai Greater Tipraland, abono twi no dabi dawa tisali. Kaje original dabi je agi TUJS rok manmani, abono purano paio tabuk. Kaje maya je amtwi kok ya, chini rignai borok introduce wngkha, Kokborok rajya bhasha hisabe swikrito wngkha. Abo to manthai to tongnai no, manthai to thangya. Jemon chwng tabuk chini Kokborok no Eighth Schedule o chopnani constitution ni, abo chwng maya kho. Hwnkhe chini ekjon MLA 2006 salo Rajeshwar Debbarma, floor of the House Assembly o bo ekta private resolution rwkha, odhik khomota. Tabuk jeta hino empowerment ba norok khna khna the Constitutional Amendment 2019. Abo tabuk sob kichu ready. Rajnath Singh Home Minister hisabe abo place khaimani, ebong aroni Parliamentary Standing Committee Congress ni mung ta Anand Sharma, bo chairman, bo abo 20 o no submit khaikha bini report, standing committee report. Abo khali pass khaina simi. Hingke abo ma khe to kaham no chini ADC onek khomota barinai. Aboni bagwi chwng ADC o aro chwng chopna bagwi chini direct funding, right to land including forest land, hingke university jora school education ni khomota, amtwi rok bebak chwng dabi khai tongo. Tabuk INPT ni bwkhaktwi norok to taisa revive wngnani phaising thangwi tongo. Norokni mul dabi INPT ni wngwi hamkraini, i hasteni bororokni hamkraini bagwi point je norokni obono twi je chini INPT ni core demand tamo tongnai? Chwng adino 5 tarikh o bo rikha, hingke ekta dabi adino miss wngkha, hingke abo chwng tabuk oro. Ang chini dabi thing je buk samani number 1 hwnkhe the Constitution 125th Amendment Bill 2019 be passed. And implemented for the empowerment to Tripura Tribal Areas Autonomous District Council with the following provisions. Direct funding from the central government. B, right to land including reserve forest. C, education up to university level. D, transfer of all departments under the state government, including RD block, civil subdivision, et cetera in TTAADC areas. Acha, mon sombonde ektu kok sawan. Agini montri Aghore Debbarma, agriculture montri, tribal welfare montri. 2003 ni election o bo hari thangkha. Hari khakai bono aphuru vice chairman planning board Tripura ni khai tongo. Poroborti somoyo jokhon 2005 o election khe ADC ni, aphuru bono aro bwcharikha, ebong bono CEM khaikha. 2007 o bo niji CEM wngwi ADC ni obostha nugwi bo aphuru bini feel khaikha je ADC no komse kom noita department le rina dorkar, ADC area o full fledged kam khaina bagwi hinwi bo declare khaikha, state government bo declare khaikha. Kintu taksuk jora a noita department ni, abo to 2007 ni khobor se, tabuk to 2023 o phaikha. Ebong 2021 o se Left Front kwma bwle Tipra Motha phai. Ei je 2021 jora, prai 14-15 bosor CPM kichu khailangliya. Aboino sino chini Tiprasani area o joto department tongmani borok jodi ADC ni rwkhe chwng kam khaina subida wngnai jonogon. Share of natural resources within ADC areas. Mane o nini ONGC bishes kore tabuk te wa, bol, tok, tasmo buphang rok tongo. Abo share chwng manna dorkar. Borok khe forest ni borok twlang khe forest reserve. Hwnkhe ONGC bo chwngno riya. TTAADC be empowered to recruit its own police force. Aboni bagwi lathiwala police ni bagwi bo bill pass khaijak tongo ADC o, kintu state government ni riya. Hwnkhe bini ain shrinkhola nangna bagwi komse kom abo implementation khaina dorkar. All ST inhabited contiguous areas within TTAADC be included in TTAADC. Mane ADC gana gini baksa khibi rijak, mane phataro tonjak ADC ni baire o, chini Tiprasa area o. Amtwi gilan tongo, aborokno chop di hinkhe. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council be renamed as Tripura Territorial Council, and it shall consist of 50 members and shall be elected from scheduled tribes only based on adult suffrage. Tabuk norok nukha na, agi to prothom to Tripura o tinta district tongmani, poroborti se pasta wngkha, tabuk khe bortomane atta district. Bichini o ADC area mo atta district no kisa kisa le tongo. Onek jaga bisi tongo, onek jaga kom. Hingke tangwi district sobdo tong sina ba. Aboni bagwi no district sobdo no chogwi territorial council khe tini chwng proposal rikha. Abo chwng o je 125 amendment bill ni jokhon sano, jokhon discussion wngo, borok with stakeholders, o Anand Sharma committee, borok Shillong o phaikha, te dui din tongkha ang bo Guwahati. Aphuru chwng abono chwng rio. Chini INPT ni torof-e, chini je tam tam sanman rok, mo abo tongo. Hingke tei kaisa kok hingke poriskar, ADC under Sixth Schedule provision, constitution. Abo exclusive for scheduled tribes. Aro non scheduled tribes ni kuno aro reservation tongna kwrwi. Borok vote ri mano, borok vote rinai, o nini state government, onnanno jaga. Kintu ADC o borokni aro boni kuno odhikar kwrwi. Karon mo exclusively, Sixth Schedule is exclusive for scheduled tribes. Ai hino tabuk onno jaga kintu non scheduled tribes ni bagwi kwrwi. Tripura khe ekmatro o prothom no nang se diba CPM rok borok ekta fifth schedule onusare jurisdiction khaimani. Ebong puila to gilan tongmani sat jon. 28 jon bising sat jon tongmani non tribals. Hingke o IPFT ta simo ATTF, ATTF agreement ro charta komai rikha. Tabuk tinta tongo. Hingke chwng naiya je purano abo batil ma khainai ebong 50 ta seat no reserve wngnai chini Tiprasa ni bagwi ebong abo nirbachon madhyome selection wngnai. 50% ma khai chini o ADC ni baire, 50% state assembly seats be reserved for scheduled tribes of Tripura. Kok wngkha ek somoyo jokhon Tripura merge wngo, wngkha bai, India Union bai. Aphuru chini Tiprasa rok majority tongmani. Kintu bongni wngni Bangladesh ba agini purbo Pakistan ni borok phaima chini jaga chwng minority wngkha. Ek somoyo bongno phataro rwna Government of India uddog namani, abo a somoyo Dosrat Babu song mislead nungkha hinmano chwng, mislead rather, Nripen Chakraborty song andolon khaikha, Dandakaranya no rohorya hinwi. Ha, borok masa thubo thwikha. Hingke abo laiya, abo bondo wngkha. Hingke jar phole sotto jagao joto refugee phaimani jotono oro no tongbaikha. Aboni bagwino chini prosasonik, rajnoitik khomota barna bagwi chwng state o at least 50% seat chwng dabi khe. Chini existence chwng dabina bagwi. All backlog vacant ST reserve post in state government departments undertaking be filled up immediately. Norok saimano chini jaga Tiprasa rok bises khe bekar. Chwla bwrwi jotono sikito bekar. Aboni phole tabuk baksa khe Chennai thango, baksa khe Mumbai thango, baksa khe Delhi thango, hai Hyderabad, Guwahati, amtwi khe aro oro thangwi chakri bakri osto mosto khe khai tongo. Hingke India Tripura sarkarni hajar hajar post vacant tongo. Onek somoi khe dissolve bo wng thango. Bosor tina khai kheno borok dissolve wng thango. Hingke a post rokno create khaiwi ebong jeta tongmani chini Tiprasa bekar rokno abo bisor chakri. Chini abo dabi da. Chwng to nukya wng tongo tabuk. Kokborok in Roman script be included in eighth schedule of the Constitution of India. Kokborok no chwng Roman script bai eighth schedule o chopnai nugwi chwng dabi khaio. Tangwi himba eighth schedule chopkha khai, eighth schedule chopkha khai rang puisa mannai, research khai mannai, chini Kokborok ni development wngnai, onek borok no chwng help khai mannai, lekha pora khainai, boi sabungnani, abo onek kisu research khainani abo onek subida wngnai. Kokborok in Roman script be introduced in all educational institutions up to university level in Tripura, including CBSE, ICSE. Taklai ekta wngkha dukhojonok ghotona wngkha madhyamik porikha somoyo norok khna khna Omorpuro. Chini Tiprasa no headmaster, ha, bo wngkha Roman script bai sinai riya uttor potro. Hingke abo ulo kok kalaikha, ha, kok kalaikhe aboni uttor se sabji sinai ba, unfortunately bo thwi thangkha. Porikhani kisudin pore bo thwi thangkha. Thwi thangkha yang government side o se kunu amtwi circular issue khaima kwrwi. Tabuk bono bo sabo abo sawi bwtwi circular riwi bo bo mango chini borok rokno Roman script bai reply rinai riliya. Dukhojonok ghotona. Abono bo chwng clear khainai hwno je state government ni poriskar order wngthung je CBSE, ICSE, Tripura board aro joto exam wngmani aro Kokborok no Roman script bai swinani sujug rithung. Abo clear cut wngna nangnai. Inner Line Permit introduced in TTAADC. Tabuk ya chwng salai tongo je ADC area o pura Scheduled Tribe ni bagwi. Tei kaisa kok tongo, 1960 TLR LR Act, aroni 187 onusare, section 187 onusare, kuno Tiprasa ni jaga, mane tribal ni jaga non tribal swnamna kwrwi. Hingke abono nugwi, a somoyo Sukhomoy Sengupta, the then Chief Minister, bo tamo hwnkha 60 no 69 no twlang thangkha. Bujikha, effective rikha ta. Aphuru tangwi wngkha a ain mung, aphuru khe wngkha Tripura full fledged state ya. Central ni under o, Union Territory. Aboni bagwi Kendra Sarkar tei a ain pass khe phio, 1960 salni. Bujikha? Hingke abono rwgwino chwng sao je, o je chini at least ADC area tabuk phatar borok hapya Inner Line Permit cha. Arunachal Pradesh, Nagaland, Mizoram ebong last o khe Manipur. Ei charte state o chalu tongo. Chini just jottoni dorkar nangkukmani rinani, kintu chini jaga borok rok. Karon ang bo as AGS ba chini leader hisabe INPT chwng onek bar no khaijak. Deputation rio. Aphuru Kiren Rijiju, Arunachal Pradesh ni MP, bo jokhon State Home Minister, bo sao riglak hai rwo. Kintu chini aro manthaka tangwi mantha chwng saimaya, nong aro se bisi nangkukmani sai. Kintu bo sao je yang uttor boloi ni neta rok abo rina gosiya. Kintu oro ri tongo, recently se rikha Manipur o, bisi din boloi khe. O a baki tinta khe agini rijak. Kaje chwng mon bagwi bo jordar movement khaina dorkar. Tei kaisa chwng tabuk feel khaio, notun khe mo dabi khlaikha. General election to village councils of TTAADC. Onek bosor wng thangkha, tabuk kunu nirbachon kwrwi. Hingke norok saimano, panchayat ni jokhon wngo 73rd and 74th amendment khaiwi village level o je khomota rimani Bharat Sarkar. A onusare nirbachito jonoprotinidhi nango rang khoros khaina hwnkhe. Chini tabuk nirbachito jonoprotinidhi kwrwi, aboni chwng rang maya ADC area o. Aboni bagwi tabuk immediately abo andolon khaina dorkar ebong chini dabi khe abo tongo. Abo actually khub important dabi, village committee. Mane tabuk village council hinta. Jero agi CPM ni amolo obo khaimani bagwi borok committee sokdai rikha. Kintu onno jaga committee kwrwi. Jotono village council. Borok chini dabi apatot. Ulo chwng jokhon chini state conference wngmano, aphuru naiwi, aphuru naiya, tabuk sabji teibo dabi rok dai mano. Tabuk norokni INPT ni bwkhaktwi je Kokborokno eighth schedule o danani norokni dabi bo tongo. Tabuk Kokborokno bo script bai Kokborokno swinai hai khe bo develop khainai. Script se chini chongjakya kong thang hwnkhe bahai khe eighth schedule o dai mannai? Chongjaya hwnkhe abono ang sanai, abo rajnoitik decision ekta. Non political decision khe tamo wngkha, yar khe ang thik muitu kwrwi kha. Left Front amolo ekjon bhashabid, bo bikhato bhashabid Pabitra Sarkar. Pabitra Sarkar Bhasha Commission hinwi chini jaga ekta Bhasha Commission niyok khaijakha. Bini uddesho khe wngkha Kokborokno bo script bai swinai ba bo script bai byabohar khainai. Pabitra Sarkarni a je report abo state government place khaikha. A somoi khe Jiten Chaudhary Tribal Welfare Minister. Ang aphuru General Secretary, Tripura Tribal Officers Welfare Forum, chwng abo dabi khaimani. Bo khe aphuru puila phuru kok stas rinso aboni somonde. Lakhe election gana khe jokhon chap khlaikha sara Tripura hoite, aphuru khe bo je aphuru khe chwng gosi hinso, bujikha da? Hingke state government gosi hinwi saphano, bubui saphano, kintu kuno order ongkhorliya. Pabitra Sarkar Bhasha Commission phunugwi rikha je Tripura ni jara sikha dikkhai jara unnoto Tiprasa rok, borok jotono naio, Kokborok in Roman script. Hingke tabuk mo off the, mane abo track hai sama khlaio. Pabitra Sarkar bo Left Front amolo khaio. Hingke abono je borok bai porichoi khe rinai, borok guide rikha, Left Front oriented ba incline borok. Tamo borok bo sakha je chini Kokborok khai Roman script no more mane applicable, kaham. Khe chwng nugo, ang nijibo Kokborok rok kisa kisa sio. Chwng chini language Kokborok bai onek easy. Banan tanan kuno problem kwrwi, bejal kwrwi. Kajei mo Kokborok chwng tabuk hino je abo political decision se khailiya wngmani, tei kichu ya. Ek somoyo ADC o Upojati Jubo Samiti phaikha, borok Kokborokno Roman script bai boi sapukha, Left Front phaikha na boi rok batil khe rikha. Political. Aphuru jodi batil khe abono choli tongkha onek wngkha mo. Hingke tabuk borok nukha je Kokborok maximum borokno Roman script bai si, kuno osubida kwrwi, no problem. Hingke international bo Roman script mane English alphabet A B C D abo rok ta. Abo more known, joto jaga se choli tongo. Even one year se ang nugo, jokhon borok message rohoro, mobile o, WhatsApp o si, borok Roman script se Bangla si. Maximum one zero. Kaje Roman script abo kuno osubida kwrwi. Chini kok chwng abo, abo sorkar jodi riya hinbo, chwng abo chalu ma tongnai. Chini nijera chwng byabohar ma khainai. Ani bwsano ang siya hingke sab sinai ba. Ani kokno ang siya hingke sab sanai ba. Tei tabuk, ei je tabuk je 2023 sal kisa swkang Kokborok Development Committee hinwi haste haphangni bwkhaktwi Directorate, Education Directorate ni bwkhaktwi je 21 jonani bumungwi kaisa committee khlaijakha Kokborok Development no twi. Aro master tongo, assistant professor tongo, guest lecturer tongo, amo hai khe kwbangma writers rokno twiwi kaisa committee, 21 jonani committee khaijakha. A committee o Doctor Atul Debbarma bono chairman khaijakha, vice chairman Rampada Jamatia no khaijakha. Phiyaba state government ni no assembly o kok tisajakha, Kokborok hwnkhe Devanagari bai wngnai hinwi kwcham montri Rampada Jamatia o kok tisamani. Tabuk Tei kisa oro public ni bwkhak twibo tei khorang tisai tongo je Kokborok no chorcha khai tongnai, movement, Kokborok twi movement khai tongnai, tabuk Nondo Kumar, Bikash Rai Debbarma, Rohit Debbarma rok song, Binoy Debbarma, linguistic officer, abo hai rokno norwi kwtal khe tei kisa tabuk committee khajakha Kokborok development ni bumungwi. Hinkhe tabuk aro o kebo kebo khe tabuk saibo tongkha je Devanagari no, Kokborok no Devanagari bai khlainani, chapungnani bagwi o committee khlaijakha. Aboni nini realize hai khe ba phirokmung tamo? Ang to bektigoto bhabe je misa study khai, hingke Kokborok bai ya, bishes kore Movement for Kokborok, chini Ruhi Debbarma president, borok bai bo alap alochona khailai. Sudu language simi ya, chini somaj bebosta, bishes kore chini sinimung, abo lai ya, bo salo bo muitu kwrwi kha, bo ekta boi kotorma tikhlaikha bongni, tamo tamo borok khaikha tabuk jora, chini language ni bagwi, chini culture ni bagwi, chini tongmung chamung no ba chini jatini sinimung bagwi. Hingke tabuk borokni aro hoito bo chwng borok bai jogajog tongo. Hingke chwng nukha je bishes kore Nondo bo hai borok song, senior, onek din dhore Kokborok sahityo chorcha khai tongo. Chini Ruhi Debbarma, bong logi tei koyekjon tongo, Binoy song tongo. Borok hai to aro kuno jaga manliya. Hingke Atul Debbarma sombonde ang bo aswk porichito kwrwi, tobe ang nono sawano je chwng Tripura Tribal Officers Welfare Forum khaiphuru, aphuru bini bihik bishes khe ya, chini dani sini bwsajwk borok ni jaiti Binod Debbarma bo tabuk khai thwi thangkha. Jela, jela. Bo khai yang Bisramganj Amtwlwi phini bo. Hingke salsa sao je bini phunango o, bo phaikha. Bini mung ta se kumo? Madhuri. Madhuri. Madhuri de Madhuri? Madhuri. Madhuri. Madhuri malai. Bujikha? Thangkha, thangkha khe tamo, borok khai aphuru almost prai every week se phaio, Delhi hoite. Chakri khaio, aro borok duijon doctor. Bujikha, Delhi, autonomous, abo wngkha bwle municipal corporation bai, aro hoite phaio. Flight bai phaio, flight bai thango, oro phai, eta simo jeep twi bwklangwi health camp no khaio, ang borok dhormo prochar khaima hai. Khukti phena phena khe kok saka, kok bujikha. Olo khe tam tikhlaikha, o Mahabharat, Upanishad, aboroni photocopy. Ang saka ang thiya. Norok original thinking tongkha khe 10 pata ni phano 5 pata no swijak tongkhe chwng poriya. Mo xerox copy le chwng tlang pori. Kok bujikha. Hingke aphuru hoito na ang onek jon saka, they are related to RSS. RSS ni bol prochar khe. RSS no lead khaio wngkha no BJP no. Hingke chwng ulo poroborti somoi khnakha, o Atul bo aboni backing bai no bo MLA bo candidate wngkha, jitikha. Haiya diba? Hingke Rampada bo a group no, bishes kore nini Jamatia Hoda. Hingke borok jehetu Jamatia Hoda Hindu dhormo ni ekta part, hingke RSS bo Hindu dhormo a link khaino bo man. Bujikha? Hingke borok tabuk borok je sabo abo khainai, Devanagari khe Devanagari hinai, Bangla khe Bangla hinai. Original thinking no kwrwi. Chini nijoswo kwrwi thikno, kintu sohoj upai hwnkhe chini Bangla se chwng bujo bound no tabuk, Soroborno, Byanjonborno. Ang Bangla medium pori. Khe diba? Soroborno, Byanjonborno chini bas 52 ta. Hingke o English ba Roman script khe 26 ta. Pasta khe vowel tei 21 ta khe consonant. Haiya da? Khub easy. Aboni bising kisu tongo chini nangya. Jemon F. F sobdo chini nangya, PH bai chini tono ta. Amtwi rok khe teibo khai mano. Tobe ang khe hino Roman script ma khe chwng 26 ta no porna uchit. Chini cherai khanai pori khe ulo bobishote bo English language porikha khe jotono bo use ma khainai bwle. Football, flower, haiya diba? Kichini aro se F ekdom bathikhe bo bini bagwi kwtal wngthani twi se. Kajei bong abo political dristibhongi de khaikha, suja kok. Rikha, chwng to abo aswk aro chwng to saimanya, bong background sabo bwtwi khai bujikha. Jehetu borok professor rok khaikha, thik ase. Haiya diba? Professor mane no jotono sob jantamo namdi kok ya. Haiya diba? Hingke tabuk Tiprasarokni bagwi je Roman script je aswk khorang tisai tongo, aswk bisi kolokma TJ Sangma ni simi sani phaikha. Tabuk sitwtwi poja phini rimani. Abo bai Tiprasarokni bwswk kogo ba script bo bwswk jortwi aguno, hai khe bo bwswk jortwi kwlwk. Abo Devanagari tak sab pori naiba. Devanagari abo mane Sanskrit, suja kok. Sanskrit language no tabuk bwsai tisana bagwi onek chesta khai tongo government, kintu abo glak. Hindi no porjonto, Hindi no porjonto impose khaina naimani. Bo siya bai kebo. South o pura blank. Kaje Devanagari abo glak. Chwng to fight khe thanai. Ebong chwng tabuk kono INBT no reorganize khainani bagwi khe abono main je chwng chini bobishyot projonmo no chwng discipline babe jate chini respect rinani chini okra rokno transparency, honesty, a koyekta je chini je word tongmani, abono ribino chwng party no kwrak khe tisanai. Jara jara phainai phainai chini party kaham wngwi chini chwng nainai sara Tripura borok nisui responsible wngnai. Hambai. Paithago kaisa tabuk bishes khlai regional party ni bisingo Tiprasani bisingo no hinwi dai. Tiprasani bisingo tabuk amo hai khe kwbangma leader rok thansani langani ongkhorwi thangbaikha. Tiprasani hamkrai naiya. Baithangni ticket ni montri muchungmani aboni bagwi se je Maharaja je thansa khaimani aroni a langa bisingni jotono ongkhorbaikha. Abo hai khe kwbangma trend wngwi tongkha tabuk. Ebong kisa se kubui jeta nukjagwi phaimani, thinang lai thangjak jora rogo nugwi phaimani. Abo tabuk teibo kaham khe picture clear wngkha hinwi jotono sinai nuknai rok je uansugwi tongmani. Tabuk TSP kakha, Dinesh Debbarma bai Sridam Debbarma, ayang bai Chito Debbarma, MLA tongmani ayang o tongkha, tabuk yang INPT bo kakha. Baithangni hamkrai ticket mana muchungmani, montri wngna muchungmani bagwi simi se omo hai wng tongo. Abo bai Tiprasarokni hamkrai wngya. Bukhuk khe sao dopha mwthangna nangnai, kintu bisingo politically jeta abo tong tongmani abo hwnkhe sak baithang hamnani bagwi simi se Tiprasa leader rok batalai tongsio. Aboni nini assessment bahai? Politics o borok phaikha khe, borok bai ekta aspiration tongo jotono. Politics bai khe jonoprotidhi wngnani, elected MLA wngnani, montri wngnani, mukhyamantri wngnani, hai diba? Abo to natural. Abo ang jodi in abo thik ya hingke abo chaya. Kok bujiya? Hingke tabuk i je mane netritwo jara sanai, borok je khali montri mangya, MLA mangya wngwi thangkha khe. Nwng je MLA selection khai phuru, MDC ni bagwi selection khai phuru, what is your policy? What is your policy? Is there any transparency? Chwng to nugo saichung je khai. Nanan pressure hoito koi thangkha. Muitu kwrwi kha. Amtwi wng le. Hingke abo ekta committee khaiwi chongkha khe better wngkha. Ani mote khe ekta committee khaiwi sabo kaham, sabo hamya, useful sabo wngno wngya, kok de saiman maya, rang chanai de chaya, proshno phai bwle. Ha, bo jonosadharon bai tor tong tu tongya. Ha, ure se jure basa. Hai rikha, amtwi wng bwle. Kaje thik ase, abo ek party blame khainai no, je borok muti muti no hwnwi. Tabuk bui party songno chwng kok sai lab kwrwi, hai diba? Chwng to tabuk norok nuk khna India ekta jut, 28 ta dol, taksi porjonto. Ha, tabuk NDA ni against e. Hingke chwng tabuk raja no tang saka, chwngbo jut nukle. Two parties till date. Bolo bangthang ta tam khaba. Bolo bang bang le. Hai diba? Ar bini political party songchaman naharmung no alliance no khai thungmani Tipra Indigenous People Regional Alliance. Tipraha. Bumung tongmani. Tipraha. Hingke abono assessment bahai nwng clear khe abono explain khai. Abo chini je bujima hingke alliance tongbo choli mano, chwng kaham khe bujina nangnai. Sabo sabo genuine de genuine ya dabi dawa khaitani. Bwswk sacrifice khainai bini mentality tong. Khali bukhuk bai simi samai wngya ble. Hwnkhe jonosadharon thik khainai, bo neta borok bai tong, bo neta kam khai, bo kubui kok sa na tatal kok sa. Baksa ba smartly kok sai thaka, par wng thaka, kintu bare bare nwng smartly par wng maya. Haiya diba? Hwnkhe ani mote hwnkhe thik ase, jonosadharon bo bujina nango. Karon hwnkhe naidi nini Meghalaya, Mizoram, Nagaland, bong aro to kono party ni hari vote riya bole. Borai independent borok bo bujao, jibo jitu. Bongni bo nai, activity nai. Kichini khe tang yaba, Bamfront somoi khe aphuru khok khlai kha je buphang thunda bwsari bo jitu. Ha, gundagiri bo wngkha nai. IPFT ni somoi nukha se, Bamfront ni 25 bosor no norna bagwi IPFT bai onek kok salai kha. Last moment o Noren bo kogwi thangkha, Joint Action Committee. INPT tongmani no bini logi. Thangkha thik ase. Je borok aphuru hoi hullor khailai kha, onek kisu nukha na norok. Hwnkhe tabuk Tipra Motha bo phaikha. Tabuk Tipra Motha jitikha. Khaitok kam. Chwngno ta khaidi hiya bwle. Chwng nong logi tongo. Nong kam kaham o chwng sob somoi nong logi tongo. Dabi o chwng kunu kisa. Tak Tipra Mothani phaisingtwi kaisa kok kasai tongo. Jotono politically experience kwrwi, jotono youth rokno full kamo. Borok full khe borok heavy tongo. Bagwi twi belai ai tongmani. Abo NLA bahai. Wngkha to play. Bubagra, joto nage Bubagra, Mukhyamantri Manik Saha bai malaikha, saichung. Potrika report onusare, ang to sai. 3 din khe bo onnanno montri rok bai malaikha. What is it? Bo sabo? MDC? Haiya da? Hwnkhe bo Tipra Mothani number one, kisi leader. Kintu ADC ni prosason ni bagwi dabi dawa khainai le aro number one khe sabo? CM. Bo tangwi CM no twlangya ba? Hwnkhe je leader se administration somonde aswk ang hinano experience no kwrwi hinmani ta. Hwnkhe bini tola tongnai rok tamo sinai bo de. Abono urai pori chanai ta. জানাচ্ছি, অনেক দিন বাদে আবার প্রেস মিট করছি। এই প্রেস মিটের মূল উদ্দেশ্য হলো, এটা আমার নিজস্ব বক্তব্য। আমরা বিরোধী দলে আছি, and I being the leader of opposition, আমার একটা কর্তব্য থাকে যে রাজ্যের মানুষ সরকারকে কিছু কিছু কথা বলতে চায়, তাদের সেই বক্তব্য সরকারের নজরে আনা এবং রাজ্যের মানুষের নজরে আনা, এটা আমাদের কাজ। আপনারা দেখেছেন যে ইদানিংকালে আধার কার্ড এবং প্যান কার্ডের লিঙ্ক, এই যে লিঙ্কিং করার যে পদ্ধতি, এখানটায় একটা লিঙ্ক করার জন্য government is charging 1000 rupees। একটা বাড়িতে যদি পাঁচজনের সেই লিঙ্কিংটা হয়, তাহলে 5000 টাকা করে দিতে হবে। তো এই যে ব্যবস্থা, আপনারা যারা আছেন, আপনারাও জানেন, you all are reporter, journalist, জার্নালিজমকে নিয়ে যারা কাজ করছেন, আপনারা আমার চেয়ে আরো বেশি ভালো জানেন। সুপ্রিম কোর্টের একটা রায় আছে যে জীবনের সর্বক্ষেত্রেই, in our day to day life, সবখানেই কিন্তু আধার কার্ডের কোনো প্রয়োজন নেই। It is not my statement. এই রায়টা সুপ্রিম কোর্টের। Now my question is, যদি সব ক্ষেত্রে Aadhaar card is not required, why it is linking? এবং এই লিঙ্কিংটা করতে গিয়ে এক একটা লোককে 1000 টাকা করে দিতে হচ্ছে। এবং মাই ডিমান্ড, আমার স্পেসিফিক ডিমান্ড থাকে, যদি লিঙ্কিংও করতে হয়, why it is 1000? It should be 50 rupees, it should be 10 rupees. মানুষের থেকে এইভাবে কেন টাকা নেয়? The state government should take up with the central government on this issue, যে 1000 টাকার জায়গায় এটাকে কমিয়ে 50 টাকা, 20 টাকা, একটা ন্যূনতম হারে যেন এটা নেওয়া হয়, সেই দিকে যাওয়া। যেটা আমি ফাইনালি বলবো, এই লিঙ্কিং এর কোনো দরকারই নেই as per the verdict of Supreme Court. অযথা মানুষকে হয়রানি করা হচ্ছে। Why the state government is not taking care of the citizen in Tripura? এটা কি সরকারের দায়িত্ব না? মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, উনি একজন শিক্ষিত, উচ্চ শিক্ষিত মুখ্যমন্ত্রী, উনার নজরে আসা উচিত। He should be safeguarding the people. তো আমি আমার ভেরি স্পেসিফিক ডিমান্ডটা আমি রাখলাম যে হয় এটা বন্ধ হোক, হয় এটাকে ন্যূনতম হারে করা হোক। নাও সবচাইতে আরেকটা যে বিষয় ভেরি ইম্পর্টেন্ট, এটা হচ্ছে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা। What is the service of power department? আজকে শহর অঞ্চলের কথাই বলি, কি সার্ভিসটা হচ্ছে? লোডশেডিং হচ্ছে, বিভিন্ন অফিসে বিদ্যুৎ দপ্তরের তাদের গাড়ির কোনো ব্যবস্থা নেই। যারা রাত্রিবেলায় সার্ভিস দিতে যাবে, they cannot go by walk. আমি যে এলাকায় প্রতিনিধিত্ব করি, আশারামবাড়ি, I can tell you, একবার যদি সেখানে লোডশেডিং হয়, God only will repair that. 3 দিন, 4 দিন বাদে স্কুলের, বিভিন্ন স্কুলে যেখানে বিদ্যুৎ পরিষেবার দরকার, it is not there. এই ব্যবস্থাগুলো উন্নয়ন, উন্নতি না করে বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করছে কি কারণে? The people of Tripura, আমরা যারা বিরোধিতায় আছি বা সরকার পক্ষে যারা আছে, আপামর ত্রিপুরার জনগণ জানতে চান কেন এই বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হলো without proper service. This is a question. আমি অনুরোধ করব রাজ্য সরকারকে এই বিষয়ে মানুষের উদ্দেশ্যে কথা বলা, যে কি সার্ভিস হচ্ছে এবং কেন বিদ্যুৎ মাশুল বৃদ্ধি করা হচ্ছে। That has to be explained to the people. এবং রাজ্যের মানুষের কাছে এটা বলছি, সরকারকেও বলছি। অনেক রাজ্যে আমরা দেখেছি, লাইক ইন দিল্লি, এখানে তো free electric supply বা পাওয়ার সাপ্লাই দেওয়া হয়ে থাকে। পাঞ্জাবে it is free, free of cost. যেখানে অন্যান্য রাজ্যে ইলেকট্রিসিটি বা পাওয়ার সাপ্লাইটাকে ফ্রি, মানে সার্ভিস দিচ্ছে জনগণের স্বার্থে, আমাদের এই রাজ্যে বিদ্যুৎ মাশুল এরা বৃদ্ধি করছে। We want to know from the government যে এটা কেন হচ্ছে। আর এটা সবচেয়ে যে জিনিস আপনারা লক্ষ্য করেছেন, নেশা মুক্ত ত্রিপুরা ওনারা গড়বে। কি হচ্ছে নেশা মুক্ত? আমরা মনে করি, আমি মনে করি, ত্রিপুরার মানুষ মনে করে যে নেশা আরো বৃদ্ধি পাচ্ছে। It has increased. প্রতিটি এলাকায় ড্রাগস প্যাডলার্সদের সংখ্যা বৃদ্ধি পেয়েছে, নেশাগ্রস্ত যুবক যুবতীদের সংখ্যা বৃদ্ধি পেয়েছে, এইডস রোগীর সংখ্যা বৃদ্ধি পেয়েছে। একটা জেনারেশন শেষ হয়ে যাবে। সরকার, মন্ত্রী মহোদয়গণ শুধু বক্তব্য করে বলছেন যে আমরা নেশা মুক্ত ত্রিপুরা গড়ব। How? আমি একটা কেন্দ্রের এমএলএ, আশারামবাড়ি কেন্দ্রে কিভাবে ওনারা নেশা মুক্ত করবেন সেই কেন্দ্রটাকে? ওনাদের মাস্টার প্ল্যানটা কি? 7টা বিধানসভা কেন্দ্রের মধ্যে যারা জনপ্রতিনিধিরা রয়েছে, এদের কোনো ভূমিকা ছাড়াই ত্রিপুরার যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা গড়বে? আমি গভর্নমেন্টকে বলবো, যদি সত্যিই তারা নেশামুক্ত ত্রিপুরা গড়তে চায়, they must have proper committee, যে যে এলাকার বিধায়ক, জনপ্রতিনিধিরা আছেন, তাদের নিয়ে কি ডান কি বাম, from all sections, across all party lines, তাদেরকে নিয়ে একটা কমিটি করে প্রতিটি বিধানসভায়, প্রতিটি বিধানসভা কেন্দ্রের মধ্যে একটা করে যেন drugs rehabilitation centre হয়, এটা আমি আজকে সরকারের কাছে দাবি জানাচ্ছি। এটা করা উচিত। You don't have any drugs rehabilitation center. বলছে শুধু মুখে, আপনি বলুন কোথায় drugs rehabilitation centre করেছে এবং যে সমস্ত ড্রাগস রিহ্যাবিলিটেশন সেন্টারগুলো আছে, কে বা কাহারা গিয়ে সেখানে চিকিৎসা করছে, কি ওষুধ দেওয়া হচ্ছে সেখানে, তার কোনো কোয়ালিটি চেকিং এর কোনো ব্যবস্থা নেই। আমি অনেকগুলো ড্রাগস রিহ্যাবিলিটেশন সেন্টারে গিয়ে, private, government aided তো খুব কম, নাথিং, কোনো ব্যবস্থা নেই। ব্যবস্থা ছাড়াই বলছে যে নেশামুক্ত ত্রিপুরা আমরা গড়ব। And government must take strong step immediately, না হয় ত্রিপুরায় একটা জেনারেশন শেষ হওয়ার পথে এটা এগিয়ে চলেছে। অ্যানাদার থিং, এখানে আমি যেহেতু আগরতলায় বসে এটা করছি, অনেকগুলো পূজার সিজন দেখেছি, আমিও দেখেছি। In my life span of more than 50 years, I have seen this city. Agartala আমাদের গর্বের সিটি। কি করেছে এই সরকার? ঠিক পূজার আগে, in the name of cleaning the city, এখানে উচ্ছেদ অভিযান ওনারা শুরু করেছে। এটি কি সময়? কেনই বা আপনি এদের বস্তি দিলেন, আর কেন এখন আপনি উচ্ছেদ করছেন এদের? Is this the time? Agartala green সিটির যে পরিকল্পনা, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? It started long back. Asian development bank থেকে ঋণ নিয়ে আগরতলা শহরকে আরো সুন্দর করার যে পরিকল্পনার কাজ, এটা কি আজকে থেকে শুরু হয়েছে? Why did you allow them? কেন আজকে অ্যালাউ করে এদের উচ্ছেদ করা হচ্ছে? The government should think, যারা দোকান দিয়ে পরিবার চালাচ্ছে, এদের প্রতি এটা মানুষের একটা দয়া। You should love them, you should think about them. এটা না করে উচ্ছেদ করছে। এবং আমি চাই, I, as a leader of opposition, I want statement from the government. এটা কেন অমানবিকভাবে এটা কেন করেছে? Why this will happen? তারপর একটা জিনিস, ত্রিপুরায় অনেক পুজো দেখেছি, দুর্গা পুজো। এইবার আমি দেখেছি, যেখানেই গেলাম, চাঁদার জুলুম, অপহরণ হচ্ছে। ধর্মনগর থেকে আসার পথে রাত্রিবেলায় গাড়ি থামিয়ে সমস্ত কিছু লুণ্ঠন করে ছেড়ে দিয়েছে, এমন অনেকগুলো ঘটনা আছে। পুলিশকে জানানোর পর সরকার কোনো অ্যাকশন নিচ্ছে না। What honorable Chief Minister is doing? He is the minister for police department, home department. Why he is not taking action? ভিআইপিদের গাড়িকে পর্যন্ত, মানে, গাড়ি থামাতে থামাতে এই সমাজদ্রোহীদের এত সাহস হয়েছে যে অ্যাসকোটিং গাড়িটাকে ওরা থামিয়ে দিচ্ছে। Where is government? গভর্নমেন্টের একটা রুল থাকা উচিত। এত চাঁদার জুলুম I have never seen it, and this has happened. এবং বিজেপি আইপিএফটির সরকার 2018 থেকে শুরু হয়েছে। কই সেই 18-19, 19-20, ওকে, করোনার সময় এটা বাদ দিয়েই দিলাম। Why all of the sudden this year চাঁদার জুলুম কেন হবে? কতজনকে গ্রেপ্তার করেছে? কতজনের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা হয়েছে? Let the government tell. আর যদি এইভাবে চাঁদার জুলুম চলতে থাকে, I am telling, আগামী দিন এই চাঁদা যারা জুলুমবাজরা, পূজার পরেও কিন্তু চাঁদা করতেই থাকে। If police is not taking any action, I want to see, we want to see, the people of Tripura want to see some action. আরেকটা জিনিস, আমাদের রাজ্যে কোনো ইন্ডাস্ট্রি নেই, nothing, we have nothing. Virat road construction হচ্ছে, এটা আমি অস্বীকার করব না। 20 বছর আগেকার ত্রিপুরার হাইওয়ের যা অবস্থা ছিল, এটা অনেকটা এখন বড় পরিসরে বড়ভাবে তৈরি করতে চেষ্টা করছে এবং হচ্ছে। But the point is, ওই সমস্ত রাস্তা নির্মাণের কাজ ত্রিপুরা রাজ্যের বাইরের যারা বড় বড় কন্ট্রাক্টর, এদের হাতে চলে যাচ্ছে। তাহলে কি হচ্ছে? দিল্লি থেকে টাকা আসছে, এই টাকা আবার বাইরে চলে যাচ্ছে। আমার এখানে কিন্তু সেই টাকা সার্কুলেট হচ্ছে না। In plain and simple language, আমার ত্রিপুরার অর্থনীতি কি করে এটা উন্নয়ন হবে? If the money is not getting circulated here, এমনভাবে terms and conditions লিখবে, আমার ত্রিপুরার একটা কন্ট্রাক্টর সেই কাজের সুযোগ পাবে না। And I appeal, I'm demanding to the government, যত বড় বড় কাজ হচ্ছে, এই কাজে আমার ত্রিপুরা রাজ্যের কন্ট্রাক্টর যারা বহুদিন ধরে এই ত্রিপুরায় কাজ করে আসছে, there are so many experienced first class contractors, they also can build this road. এই বাইরের যে কোম্পানিগুলো কাজ নিয়ে আমার ত্রিপুরার লোকদের দিয়ে কাজ করাচ্ছে, কিন্তু যে বেনিফিটটা, বৃহৎ অংশের যে লাভ, এই লাভটা বাইরে নিয়ে চলে যাচ্ছে। Whereas this money would have come in the hands of Tripura contractors. এই বিষয়টা সরকারের নজরে আমি আনছি, মানুষের, ত্রিপুরার সর্বস্তরের মানুষের নজরে আনছি। And this is my demand যে এই কাজে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যারা কন্ট্রাক্টর, তারাও যেন এই কাজ পায়। The government has to think about. আরেকটা বিষয়, it is very popular, সম্পদ কর। আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন না? যার সম্পদ আছে তাকে কর দিতে হবে। ভালো কথা, কিন্তু অ্যাসেসমেন্টটা কি করে করেছে? হঠাৎ করে মানুষ নোটিশ পাচ্ছে যে আপনার এত সম্পদ কর দিতে হবে। What is the base? আমি কয়েকদিন আগে মেয়র সাহেবের একটা ছোট্ট ক্লিপিংস দেখেছি। উনি কি বলেছেন যে না, এটা আগের মতো করেই ইয়ে। কি আগের মতো করে রেখেছে? ড্রোন ক্যামেরা দিয়ে নাকি ওরা অ্যাসেসমেন্ট করেছে। তো ড্রোনে কি বলে? What drone is, Agartala কি এত বিশাল সিটি যে এখানে ড্রোন দিয়ে, ক্যামেরা দিয়ে সার্ভে করে ড্রোন যা বলে তার উপর সম্পদ কর হবে? এবং এটা করতে গিয়ে যারা সরকারি দোকানে বসে যারা ব্যবসা করছে, তাদেরকেও বলা হচ্ছে সম্পদ কর দাও। তো এটা সরকারের সম্পদের উপর বসে এরা ব্যবসা করছে, কেন সরকারের সম্পদের উপর ওই ব্যবসায়ী কর দেবে? এটা কি স্বচ্ছ ত্রিপুরা, কি বলে? স্বচ্ছ ত্রিপুরা, এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরার এই কি চিত্র? আমি এই সাংবাদিক সম্মেলনটা করছি কারণ অনারেবল চিফ মিনিস্টারকে সম্মান দিয়ে বলছি, উনি প্রথম মুখ্যমন্ত্রী যিনি বহু ক্লাব ভিজিট টিজিট করে ক্লাবের সাথে ভালোভাবে উনি যুক্ত আছে, এটা ভালো। বাট রাজ্যের মানুষের সার্বিক স্বার্থকে নিয়ে আরো বেশি চিন্তা ভাবনা করা উচিত। এই সম্পদ কর কেন বৃদ্ধি হচ্ছে, কেন নেওয়া হচ্ছে, কেনই বা সরকারি সম্পদের উপর বসে যারা ব্যবসা করছে এদের কাছ থেকে সম্পদ কর নেওয়া হবে? He must explain, he must see all this. এই কারণে আজকে এই প্রেস মিটটা করলাম। আর আগে Tribal welfare department থেকে বনস্থলীতে উপজাতি বা তিপ্রাসা, তিপ্রা ছেলে মেয়েদের পাঠানো হতো। সেখানে ফ্রি ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারের মাধ্যমে লেখাপড়া করানো হতো এবং অনেকেই মাস্টার ডিগ্রি করে, পিএইচডি করে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি, বিভিন্ন কলেজগুলোতে প্রফেসরশিপে কাজ করছে। হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে। What is the reason? 20 বছর আগে, 15 বছর আগে যদি সেটা করা যায়, আজকে তো মোদিজির সরকার, মোদিজি তো শুধু দেশের প্রধানমন্ত্রী না, বিশ্বের পাঁচ ছয়জন নেতৃত্বের মধ্যে বিশ্ব নেতা, ওয়ার্ল্ড লিডার। ওনার আমলে তো টাকার কোনো প্রবলেমই নেই। রিজার্ভ ব্যাংক ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা ওনাদের কন্ট্রোলে, গান্ধী মাথা বলতে নোট। কিসের প্রবলেমে ওনারা হঠাৎ করে এটা বন্ধ করে দিয়েছে? আমি দাবি জানাচ্ছি, সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি যে বনস্থলীতে এসটি ছেলেমেয়েরা যেন আবার পড়াশোনা করতে পারে, সেই ব্যবস্থা চান। Thank you so much. এই কয়েকটা বিষয় নিয়ে আপনাদের সঙ্গে কথা বলতে চেয়েছিলাম, আপনারা এসছেন এবং ধন্যবাদ জানাচ্ছি। You have any question, you can ask. ও, আরেকটা বিষয়, আমি দেখেছি যে আমার কোয়ার্টারকে নিয়ে, আমার সরকারি আবাসকে নিয়ে কেউ কেউ কিছু লিখতে চেষ্টা করছে। My dear news friends, journalist এবং সমস্ত মিডিয়া হাউসের মালিকগণকে সম্মান দিয়ে আপনাদের বলছি, বিরোধী দলনেতা হিসেবে আমার প্রাপ্যটা হলো একটা মিনিস্ট্রিয়াল কোয়ার্টার পাওয়া। ওই কোয়ার্টার, আমি শুধু কোয়ার্টারই চেয়েছি। আমি কিন্তু, I didn't say that আমাকে 50 লক্ষ টাকার, 1 কোটি টাকার একটা কোয়ার্টার দিতে হবে তৈরি করে। No, nothing. I wanted only one quarter. এখন ইঞ্জিনিয়াররা সেখানে কি এস্টিমেট করেছে, কি করেছে, পত্রিকা পড়ে আমি অবাক হয়ে গেলাম। এটা সরকার সিদ্ধান্ত নেবে। আমি যে 6 মাস ধরে কোয়ার্টার পাচ্ছি না, আমাকে সমর্থন করে সাংবাদিক বন্ধুরা আপনারা লিখবেন যে সরকার ব্যর্থ হয়েছে যে লিডার অফ অপোজিশনকে উইদিন 6 মান্থস, 6 মাস পেরিয়ে গেছে, এখনো কোয়ার্টার দিতে পারছে না, এটা আপনারা লিখলেন না। আর উল্টো আমাকে কি বলছে যে সরকারের সাথে মিলেমিশে এটা এই কাজ, সরকারের সাথে কোনো সমঝোতা নেই। And if you have any proof, তো সরকারের সাথে সমঝোতা নেই বলে আমি আকাশের নিচে, খোলা আকাশের নিচে থাকবো? It is not correct. আর আমি কি বাস্তুকার? আমি leader of opposition, আমি কি করে জানবো যে কত টাকার কি এস্টিমেট হয়েছে, কি টেন্ডারিং হবে? ওইগুলো আমি অনুরোধ করবো এভাবে লিখতে। আমি কোয়ার্টার পাই নাই, এটা আপনারা বলবেন, সরকারের নজরে আনবেন, এটা হয় নাকি? আর একজন প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী, যিনি ওই কোয়ার্টার পাওয়ার যোগ্য কিনা আমি জানি না, ওনাকে তো দিয়েছে, স্টিল লিভিং। এটা কেন অনেকে লিখে না? পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী থাকুক সেখানে, I have no problem. এটা সরকারের সিদ্ধান্ত, আমি তার বিরুদ্ধে যাব? আমার বক্তব্য হলো, I am sitting MLA, standing leader of opposition. আমার আগে আমি গিয়ে দেখেছি কি বাজে অবস্থা এই কোয়ার্টারের। তারপর উনি তো উত্তরও দিলেন না আমার। আমি জানি না মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী কেন এই ইয়েগুলো দেখেননি। Just see, part of the clippings এখানেই আছে, আপনারা দেখবেন। এই ফাটা জানালা, you C, এই অবস্থা ওই কোয়ার্টারের। পেছন দিকটা আপনারা দেখুন কি বাজে অবস্থা। এখানে থাকবো আমি? এখানে থাকতে পারে? পত্রিকায় হুট করে লিখে দিয়েছে, উনি কেন কথা বলছেন না? কারা আন্দোলন করছে সরকারের বিরুদ্ধে? গত 30 তারিখ এডিসি এরিয়া বন্ধ গেল, এটা কি সরকার সমর্থকরা করেছে? Not good. এবং আরো বৃহৎ আন্দোলন হবে। পূজার সময় আগে আমার অনেক প্রিয় সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, গ্রামে গঞ্জে দুর্গা পূজা, এটা আমাদেরও পূজা। আমরাও আনন্দে, উৎসবের মেজাজে, আমরা তিপ্রারাও আমরা আনন্দ উপভোগ করি। I am one of them. এরা পূজার সময় গরিবদের বেশি করে সরকারি কাজ দেয়, এবার তো দিচ্ছে না কাজ, no additional work. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলবো, আপনি মানুষকে পূজার আনন্দ করতে দেবেন না, মানুষ কিন্তু বসে থাকবে না, আপনি জেনে রাখুন। নেই কাজ। You go and ask Khowai DM, Dhalai DM, মানুষ দাবি করছে যে আমাদের পূজার সময় কেন কাজ দেওয়া হচ্ছে না? আগে, মানে, উনার মুখ্যমন্ত্রিত্বের আগে এডিশনাল কাজ দেওয়া হতো, এখন তো নর্মাল যে কাজটা ওইটা কমিয়ে দিয়েছে। These are the things. আপনারা হাইলাইট করবেন, আমি জানি এই বিষয়টা। মানুষ জানুক, সরকার জানুক। সরকারও তো সবাই খারাপ না, কিছু ভালো লোকও আছে। যারা ভালো, ক্যাবিনেট মিটিংয়ে বলবে, তারা নিজেদের মধ্যে আলোচনা করবে যে গরিবদের আরো বেশি করে, আরো কয়েকটা দিন এখনো বাকি, বেশি করে কাজ দেওয়া হোক, so that they can enjoy the puja. এটা আমার দাবি। Thank you so much. আচ্ছা, একটা প্রশ্ন ছিল, আজকে প্রাক্তন বিরোধী দলনেতা বা প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আইনজীবীদের একটা সভায় বক্তব্য রাখতে গিয়ে বলেছেন যে 2023-এ বিজেপি ক্ষমতায় এসছে, নাম না করে আপনাদের দলকে, যে নতুন উঠে আসা একটা দলের সমর্থনের কারণে উঠে আসছে। I tell you one thing. পূর্বতন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারকে আমি সম্মান করি। I have no personal grudge against him. তবে একটা জিনিস ওনার বোঝা উচিত, অনেক সময় বয়স হয়ে গেলে মানুষ বাচ্চাদের মতো কথা বলে। এটা আমার পিতামাতার ক্ষেত্রেও আমি দেখেছি। আমাকে যারা সাজেশন দিত, আফটার 70 ইয়ার্স অন্য ধরনের কথা বলতে শুরু করে। In triangular contest, what is triangular contest? Triangular কন্টেস্টটা হচ্ছে আমি আরো দুইটা দলের বিরুদ্ধে ফাইট করি। It is triangular contest. Tipra Motha lost so many seats because of BJP. Tipra Motha lost so many seats because of CPM. দুইটা দলের জন্য আমরা লস করি। CPM lost many seats because of us. CPM lost many seats because of BJP. And BJP এরাও কিন্তু loss করেছে কয়েকটা, এরাও লস করেছে, but in overall বিজেপির একটা ফায়দা হয়েছে। এই ফায়দা, it is because of the triangular contest. না হয়তো আজকে ওনারা এই কথা বলছেন, ধনপুর এবং বক্সনগরে কংগ্রেস আর তিপ্রা মথা আমরা প্রার্থীই দিইনি। কি অবস্থা হয়েছে? Now I am questioning them. এই যে বাজে একটা বক্তব্য করে মানুষের মধ্যে ভুল একটা ধারণা সৃষ্টি করানোর যে চেষ্টা হচ্ছে, I condemn it. এটা উচিত না। মানুষ বুঝে গেছে। অনেকে গ্রাম্য বাংলায় বলে, মথা আর কংগ্রেস প্রার্থী দিল না, তারপরেও সিপিএম কিচ্ছু করতে পারলো না। সিপিএম এর প্রার্থী নিজেই নাকি ভোট দিতে পারলো না সেদিন, বলছে যে সিপিএম দিয়ে আর কাজ হতো না। I don't know, this is what people tell. আমরা কি বলেছে? একের বিরুদ্ধে এক যেন লড়াই হয়। তিপ্রা মথা কিন্তু আমরা আমাদের কথা রেখেছি। যা ভুল হয়েছে গত বিধানসভায়, এই ভুলটা আমরা হতে দেব না। We kept our word. তারপরেও যদি এই the statement from a healthy leader, responsible leader, যিনি 20 বছর ত্রিপুরাকে শাসন করে গেছেন, I think I would love to hear much more positive comment from you. Thank you. Sir, একটা কথা প্রশ্ন ছিল, নেশা নিয়ে একটা কথা বলেছিলেন আপনি। নেশা ত্রিপুরাতে অনেক ছড়ে গেছে, কিন্তু প্রতিটি থানাতে দেখা যাচ্ছে বিভিন্ন সময় নেশা তারা ধরছে, কিন্তু মেইন মাস্টার মাইন্ডদের ধরতে পারছে না বা কীভাবে আসছে সেই জিনিসটা তারা দেখছি না। তো আপনি বিরোধী দল হিসেবে এটা কিভাবে দেখছেন? আমি হিন্দি সিনেমার কায়দায় দেখছি এটা। হিন্দি সিনেমাতে এগুলো দেখানো যে মূল যে পান্ডা, এই পান্ডারা আসলে অনেক সময়, আমি সিনেমার কথা বলছি, আমি এখানকার সত্যিকারের কথা বলছি না, দেখা যায় যারা এইসব মাফিয়া রাজে ব্যস্ত, যারা করে এগুলো, এরা হয় পুলিশের সাথে যুক্ত থাকে অথবা স্ট্রং পলিটিক্যাল পার্টির দ্বারা সমর্থিত লোকেরা এটা। I am sure গণ আন্দোলন যখন জোরদার হবে, এই পান্ডাদের ধরতে তেমন কোনো অসুবিধা হবে না। People already know why those people are roaming scot free. আমি আবার মুখ্যমন্ত্রীর নজরে আনব যে উনি তো অনেককেই গ্রেপ্তার করছে এবং আরও এই পান্ডাদের নিশ্চয়ই গ্রেপ্তার করে। আরে, গঙ্গাকে দোষ দিয়ে কোনো লাভ নেই, এটা গঙ্গোত্রীতে গিয়ে এটা শোধন করতে হবে, ওইখান থেকেই ওই মূল জায়গায় ধরতে হবে। দেন মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে এগুলো ইনফরমেশন আছে, আমার মতো লিডারের কাছে ইনফরমেশন আছে, ওনার কাছে থাকবে না? ওনার কাছে আছে। And now it is only him to take action. একটা উচ্চারণ করে ওরা ধরতে হবে, জয় বজরঙ্গ বলি, ব্যাস, he can finish in no time. Okay. Thank you. Soikotola Pathori ni mungwi case rimani abo thangnai miya ono kharis khaijakha Tipra Mothani bwkhaktwi je case rimani. Phiyaba bo personal o attack khaimani, bubagrani family ni twibo khaimani ba tabuk Tripura hasteni CM no twibo kwbangma khai tongo bo omo hai khai, obono twi nwng tamo sana muchungo? Obo to jotono saimano. Soikot Tola Patro bini independent budoi gwnang, bini channel ni bumung. Thanai omo bisa romwi bo jebabe Facebook live khaiwi jebabe kok saka, ekdom omo belai kheno selengma singcha ebong nindoniyo. Kunu media person omo hai khe, omo khe attack khlai maya. Nwng khuk bai, bukhuk bai, kok bai attack khlai maya. Ebong abono kitingwino chwng sudu Poschim thana ya, Tripura ni prai 10-15 ta thana o kintu bini birudhe FIR khaijakha. Tabuk je FIR narwknai rok, ang jokhon FIR khaikha, khe to state government abono IO, a thana ni jekunu ekjon police officer no IO ma swnam, inquiry officer. Ang jokhon social media ni twi bo je kok samani jokhon phunuk rwkha hwnkhe, law tamo tong, aino tamo tong? Ang ki khoroksa borokno musuk, swi, wak, tok butharwi khibnai, notiri put, omuk put hinkhai, obo ki Bharat ni kunu aino to tong je ake jesati hinwi tongmanani? Omo to hinwi maya bwle. Jodi reject wng tongkha hwnkhe, abo wngkha police ni aini durbolota. কেন হবে দুর্বলতা? পুলিশ ni ei ainer durbolota je section, subsection Indian Penal Code o je je rinani kok tongmani abo rijak liya na. Borokha mone khlaikha raja kuljakha, sere dao. Kintu nono jokhon nini jokhon Biplab Deb, ex chief minister, tabuk Manik Saha chief minister, bini upore jokhon attack choli tongo, ektar por ekta, abo porjonto se borok sothik bhabe borok abono je report ri manya, je report no twlangwi IO jokhon report no twlangwi jokhon asami greptar wngkha, asami roman loge loge no bini previous je FIR joto tongmani abo twlangwi hakim ni aro protest ma khaio. Bo to judge court o thanai. A hakim bono nugwi saima nangnai, yes, mo IO jebabe swikha, bono ang police remand ontoto 5 din sanma jaga 2 din le ma rwnai. Durbol. Chini ang tini bo kaisa tongo nukha FIR. FIR specific bo dino, bo time o, bo jaga bo kok sai tongkha, bahai khe kok sakha, bini language emon slang mane emon khai khai kha. Abono jodi no borok mone khlaikha, halka khe, police to aboni jawab manai, prosason aboni jawab manai. Prosason omono je police officer jara inquiry khainai, oboni birudde, bini birudde action nana dorkar. Omo twi jodi hwnkhe to Tola Patro yogwi thanai. Tola Patro yogwi thanai, bo tei kok sanai. Wanjwi rok khai chini Tiprasano kulmano khe hero hwno, bono hero. Ei, rajano, Rajani bumano, rajano jesatwi bukhuk bai hinwi mankha hero. Kintu adukti chwng khe bono hero hinwi hinai diba, nini upor bai attack phainai bwle. Aboni bagwi ang rajyo sorkarni thani omono ang appeal khainai. Nwng jotogula thanani FIR khlaijakha, ek jaga tubudi, senior government ni APP, PP tongo, borokno ringdi. Oro Advocate General tongo, High Court ni. Bo to joto case naio. Advocate General no twi nai, obono kaham khe nainani wngthok, naiwi oboni upojukto bebosta khaijakna. Obo kaham. Tei kisa Tipra Mothani phasing tei Radhapur o je FIR khlaijakmani. Miyani salo jephru Soikotola Patro no romwi court o tisakha. Aphuru Radhapur ni je case no court o tisaphuru judge abono kharis khaijakha. A je kharis khaimani yagulo tabuk Mothani phasingtwi je case rwna mani phasingtwi teisa abono naijak phinai da bwskangni salo norokni. Abo tangwi kharis khaijakha, abono khe norok kaisa writ petition rikha phinai da. Bo bo hai statement tongmani. Tini sarigo borokno ringjakha je FIR khainai, FIR o jara signature khainai no ang joto saimanmani. Ano borok phone bai swkang swkang thangdi. Ar court o thangkhe chini obostha wngnai chwng rang kwrwi. Rangni chinta ta khaidi. Court o thangkhai nwng FIR khaimani karon swngwi mano. Tamoni bagwi nwng FIR khaikha? Judge nono swngnai, hoito sorkarni ukil swngnai. Nwng je mwswk tarigo Radhapur PS o nwng je mwswk patani nwng ekjon obhijog khlaimani Soikotola Patroni birudde, omo mwswk tarigo kubui. Mananiya adalot no bo sanai, yes, omo to kubui. Naidi, nangkha khe ang twlangwi thanai. Ani je pura bo je voice recording khlaijak tongkha oro with photo soho. Nwng naidi omo, bo to Bangla bai sable, oro judge to Ingraji, mane Bangla bai wngya bwle. Chwng asa khlaio, khwnani bisingo no tini borok tam sajak ang horni bisingo no ano tei janokjaknai. Wngya khe kwtal khaiwi, kwtal khaiwi chwng obono teisa petition khlaijaknai. Ang aswk joto sai kapjak. Kintu case thik no bo dismiss khai ri mano. Tangwi dismiss wngkha, tangwi dismiss khaikha, oboni birudde bo aino taisa nwng daros thwngwi mano. Ain emon ekta jinis, tini nwng ekta kisa hari khaino, adi nwng hari bai khe muya. Nangkha khe nwng judge court hari kha bwle, nangkha khe bini birudde High Court tongo, High Court nwng appeal khai mano. Section tongo, o section onusare thanai ta, law no ha kok sai tongo. Tongmani develop wngna tongmani tam bagwi khaimaya, omo khe yasi surui tongmani. Election ni swkango do sono achuk rwi simi naigra di o post o chwng rang bahai khe sanwi tubu hwnwi je kok rimani tabo tam bagwi khaimaya omo hai lukurokni. Hambai. Tabuk lukurok to sanai no. Lukurok to lukurok sai kebengnai bodol. Ani kebengnai bodol no ang bisi kebengo. Tini bai 2.5 bosor lekha naidi. 21 ni April ni 20 tarikh o swmai tongo. April. Tini bwswk, je April o bade khe May, June, July, August, September, October. October ni tini bwswk 9 tarik, ai 7 tarik. Hingke 2.5 bosor, 3 bosor kanan tabuk, tabuk romdi November, December, January, February, March, April. Tongble tai, tamgwi maya. Tamgwi maya. O jaga o jotono sai mano. Tabuk porjonto TTAADC hapang sompurno ADC je jaga o borok ma tongo. Chwng tini phaimalo project rang usara oroni chini rang thang plus di sa purai to khaimani. Tabuk ADC gari tabuk abo 79 MLA. Jodi lu tabuk en nagin. Jodi li bi boli kri nung se. Kong ta yo. Gari public ne na jo ini ka tabuk in bo in. To nai no hari ban. Tini ta tang bor ya. Ya. Motarang ya. Bor 30 hoka na ba. Ka sengja 30 maya. Tabuk kuni. Baki ni jot ni nek nek se jot aro. Tabuk nini protector yang yang chwng prai poribar no, tin poribar no, rok state DM pore nini je orthat no station khlai. Tabuk bisingo tongnai agi matro rasta thang sai tei dia bai no tei bai hai moho no police ADC police hamle itu dai rani jirani ato jangkau zonal bai eskom ka bai dia or ini yang si alo pia mothani committee mana duni hai tabuk sengma khai to thong ni sengma video ni koman ja block ni sia ka o 587 ta village committee ni monitoring committee bai no chwng chalok tong le tabuk porjonto birodhi rok ADC o je tabuk to BJP je birodhi rok je tongmani kaisa phano specific ao o jaga o mo durniti wngkha mo todonto khaijak kha chwng to khula mela sao 100% chwng support khainai jekunu todonto no khaidi na CBI na CID na kunu khoroksa High Court ni ba judge no twiwi nwng inquiry khai mannai je o phona o rang bai no gari bo paikha, nok bo paikha, dalang bo tangkha. To ang ekjon EM, ani gari tongo, ani escort tongo, chwng khai abo state minister ni soman. Chini tam tong berak tongo, chini bagwi alada berak tongo, chini security rok tongna bagwi. Nok kwrwi phano thangkha, o berak jokhon tangna thangkha hwnkhe, jaga jokhon kwrwi hwnkhe hoito ani nokno ang kisa phuarwi phano thangkha, abono khe sao khe tamo ei rang sawi nok tango. Jemon CM ni khetre. Tamo pra tong bini police tongna bagwi bomba khe bini house guard tongo. Tabuk CM, chairman khe bongni house guard tongo. Chwng jara EM wngnai rok chini house guard kwrwi kintu chini khai escort tongo. Ang jokhon para thanai escort borok thwngnai ang bai to thwi manliya. Provision tongo, ain tongo. Agi bo tongo, tak bo tongo, Assam o thangnai di, Bodoland o, jekunu jaga wngdi. Oro saimanya, ang borokno tini koinai, jara chwngno durniti khai hwnwi sanai rok, norok doya khaiwi Chief Secretary bo nongni no, Chief Minister bo nongni no, DIG bo nongni no, joto kisu bo norokni no, jekunu todonto khaina bo nongni no, norokno mo phona todonto, o phona belai kheno rang puisa khaka, mo rang biyangni phaikhe bini source, bini bank account naiwi ontoto pokhe todonto khai bono upojukto sasti rina nangthung. Chwng India o kwbangma leader rokno nugo, miya bo Sanjay Singh na jan sa masa AAP ni wngkha ni, Aam Aadmi Party ni wngkha no nukmani romjakma rok. Romdi, kunu dukho kwrwi ble, kintu proman tongna nangnai. Puila ono chini Kokborok channel media ni takhuk songno belai kheno hambai. Jorani bisingo no norok ano kok swngmani bagwi. Bwskangni 14 tarik October o chwng kaisa kotor lukuthum panda Khumulwngo aro o chini je motor stand je tongmani aro khlaina thangwi tongo. Chini o lukuthum tamoni bagwi khalaijak manle jotono saiman nango. Jekunu dabi, mane jekunu manthai nogo achugwi kebo nono riglak. Nwng sanani nangnai. Chwrai jodi wngkhe no mok khwi hwnwi siring siring tongkha wngglak, bo kamna nangnai dud masa nakhai. Thik omo hai khlaino, jodi chwng uklogo naisigwi naikha khe, uklokni laibumano nai naikha hwnkhe, omo haino tini je jagano twi chwng Greater Tipraland ba Tipraland sanwi tongmani Sixth Schedule, omo bo hai kheno kotor kotor panda khlaiwi bujak tokjak ain maniyarok khlaiwi omo hai khe kotorma choba khaimani aboni bwthaino Sixth Schedule. Khe thik omo hai kheno thanai 30 tarikho chwng Tripura haste gwnangwi kwrwng kwrwng jaga 35, orthat 35 ta jagao chwng bondh to khlaikha no, bondh to nwng thangya, public rok thangya phano bondh to wngthung ya thung bondh. Kintu chwng picketing jara khainai rok achuklai Tipra Mothani. Hingke tabuk omoni pore chwng tamo result wng central government sai mankha. Public bwswk jora twi a dinni bondh no kha phurjagwi chwng bai baksa lama achuk phaikha. Tripura hasteni tei phatar hasteni borok bo nukha. Tabukni o bwskangni no bo chwng kotorma lukuthum panda khaina bagwi sal kisa swkang chini barja manjak chini CWC advisor committee ba jara o lukuthum pandano salainani bagwi bubagra bai baksa je bororokno barja rwjakkha, borok srai srai khe saklai rikha je adino kotor lukuthum panda wngsinai. Chini dabi omono tongnai, chini chirikmani omono tongnai, chini slogan omono tongnai, chini banner omono tongnai, Greater Tipraland. Ebong chini o Greater Tipraland ni somorthon mane kha phurjagwi chwng bai baksa khorang tisanani bagwi chini ganani no haste Meghalaya, Meghalaya ni tabukni mukhyamantri borom gwnang Conrad Sangma, bo adino kok sapainai, hoito tei koyekjona phatar hasteni leader rok adino phai mano. Obono twino tini bo haino chwng Bijoy Kumar Hrangkhawl ni netritwe all MLAs, EMs, MDCs, TWF, YTF ni joto leaders no twiwi chwng tini Narwai tongthaio meeting achugwi bo bo elakani bwswk khe phainai borok abono twi chwng tini kaham khlai kha khulugwi chwng kok salaikha. Ebong ja phan tongsak, rang puisa kwrwi phano, buini thani kisa misa bikha birma hai khe phano, thumlai phano, chwng kwbangma borok tongna bagwi chwng kok salaikha. Chini Salthang Tripura, mane West, Sipaijala, Khowai, bishes khe o kainwi no Sipaijala district bai West, oro je chwng je uansukmani minimum chwng o jagao no 20,000 moto borok karina chwng uansuklai tongo. Karon simna o chwng bwswk bubai lead khai prai 22,500 ni upor wngno kok. Mandai o bo prai 28,000 ni upor, nini o wngkha bo prai 32,000, 38,000 moto. Omo twi jodi hisab khainai khe khai aboni pore Khowai phainai, Khowai district. Aboni pore nini yango Gumoti ni bisingo joto sai gana hwnkhe chini Ompi. Ompi ni pore yango khai wngkha tamni bono Bagma. Aboni pore yang je phaimani. Amtwi khe chwng uansugwi chwng je kha kamani aboni se bisi borok a Greater Tipraland santhani phaibainai. Chwng chini Narwai no airport ni simi bubagra bai baksa khe chwng lamsogwi tlangnai, abo se kwbang phaiya. Aboni pore hwnkhe chwng Madhab kami je Chomoni ni simi, Madhab Chomoni ni simi bike rally khlaiwi chini Khumulwng porjonto bono chwng lamsogwi tlangnai. Amtwi uansuklaikha. Sir, tabuk Greater Tipraland bagwi to Tipra Motha choba khai tongo no. Aroni bisingno Jonojati Morcha hwndi ba Tipra Mothani kagwi thanai kisa swkango TSP, tabuk Tipra Mothani phaisingo kok silchai tongo, borok Greater Tipraland nailiya. Yang Jonojati Morchani phaisingo kok silchai tongo Tipra Mothani phaisingo 125th Amendment Bill, abo Jonojati rok central bai salaiwi rinani chengwi tongkha. Obono no Tipra Motha rok tabuk hijack khaiwi bumung mileage nawi, obono no constitutional solution Greater Tipraland hwnwi mung khlaiwi public rokno thokaina nai tongmani obo kok phirokmung. Obo to belai kheno uanama singsa. Rajniti, party rajniti khaina bagwi simi ya. Party jodi dabi simi khai tongna bagwi ya. Ani mote, nwng 2018 o jokhon Tripura o BJP IPFT jot sorkar phaiwi High Level Monitoring Committee jokhon khairo central government, Home Department ni wai ri wai oro chini Tripura ni tamni ba lelama nok tongo Gitanjali guest house ta. Aro phai bwswk bar aswk laikha. Ang bo thangkha, chwng aphuru INPC tongmani BK Rangkhol bai. Chini da Jagadish soho khe chwng khoroktham, ang se dui tin rok thangkha. 125th amendment ni bagwi chwng je birodhi rok aphuru je chirikhogwi samani hai, borokni wngwi jonojati ni wngwi kebo sanai kwrwi. IPFT rok tisakha, aphuru chini sorgiyo Narendra Debbarma tongo, bo aphuru revenue minister, bobo prai somoi thangkha, nukha, malaikha. Tei onno NGO rok bo thangkha. Tini kok orma ma sasinai. Nwng 5 bosor khai tam khai tongkha ba? Bubagra phaini swkang 2021 ni age nwng aphuru khai Jonojati Morcha rok tam khai tongkha ba? Nini montri tongo, deputy CM theke simi. Nini montri tongmani pore MLA tongo. Nwng aphuru 11 jona tong, prai 11 jona moto bongni, dui jona, acha, jai hok, 11 jona moto bongni, 10 jona moto wngkha tongo protinidhi. Khe tini or kok sata kha, nwng tabuk nwng hijack, samni no sabo hijack khaiba? Ang tini Tipra Motha, Greater Tipraland bagwi choba khaima hai, nwng IPFT bo omo hai khe phunukdi, nwng bo sandi, nwng bo misil khaidi, nwng bo Agartala o kotor kotor rally khaidi. Sudhu matro 100-150 jona twlangwi Delhi o thangwi ma rinai hinwi hima bai kebo riya. Delhi o chirikhoma chai, nijini ha o bisi chirikhoma abo se jotono se kaham kok. Ang sanani ma kha mota, keboni no chwng oro hijack khainai ya. Sudhu 125th amendment ya. Bubagra tabuk Greater Tipraland sanwi je choba khaimani pore, tini tabuk sujora 2023 ni 8 tarik March, jedin oro swmai tango. Jedin oro swmai tango Chief Minister Doctor Manik Saha, adino no to chwngbai prothom Bharatborsho ni Swarashtra Montri, jotoni sai world ni party kotor BJP ni Sobhapoti JP Nadda, bongni khub kwcham leader, spokesperson Sanjit Patra soho Uttor Purbanchalo je bar manjak Himanta Biswa Sarma soho oro je 13 jona MLA, Bubagra, BK Rangkhol soho je aswk laimani. Tini chwngbai jebhabe aswk kha, norok sangbadik rok, norok kok thumnai rok kuno din nuda nukha je borokno omo hai khe BJP ni oro je tabuk je MLA je tongmani. Sat jona tongle, sat jona MLA ontoto borok bai kuno din ada aswk laikha. Phaidi norok bai omo omo demand twi aswk ano. Wai ri wai no ringwi tlango hothat hothat. Chini Tipra Mothani Supremo plus President tai chini senior leader rokno, MLA rokno tlangwi Delhi o tlangwi wai ri wai aswk lai. Bubagra sudu bo simi ya. Jorao o jagani je tabuk BJP ni partner wngwi Alliance Party ni montri ba bong leader Shukla Charan Noatia no tlang kha ble, Prem Kumar Reang song tlang kha ble, Bubagra song baksa. Kintu a jorao tini jodi sai thang khai Tripura ni Jonojati Morcha ni neta sabo thangkha. Na chini prakton Upomukhyamantri Jishnu Debbarma thangkha, na Rampada Jamatia thangkha. Hai thangwi nai malaiwi buini kwchar majra thangwi oro phai press conference khaima bai malai kok salaimani abo tei ya ble. Ani kok khe thik ase baba re. Nwng bo sandi, ang bo sannai. Tobo Tiprasa rok borokni kusung kusung je oro je chwng aswk birman manwi tongmani, aroni hoito mukti mankha khe le tamle khoti tongba. Tabuk chini Sixth Schedule oro wngkha. Tini oro prai 17 bosor choba khlaikha. danga wngkha, tanjakha, butharjakha, jelo khatwi baikha. Kwbangma netarok tabuk borok sudu chini thani kaisa imang hai. Borok tini chwngno kaisa mari kwlangwi thangkha Sixth Schedule. Ekta area kwlang thangkha, mo elaka ADC, mono no rokha khai hinwi. Obono rokha khaina daitto nini ani tabuk jotoni no. Oro sudu Tipra Motha simi, sudu bektigoto akromon, bektigoto akrosh, bono hamya, bono swngya, raja khari thangkha, ani bo khari ja thangkha, bo samung khaimani public saimano. Ani elakani borok, rajyoni borok, Rabindra Debbarma, bisi kolokma, jekunu rajnoitik dolo kwrwngwi tongwi tini o jaga phaisogwi. Ang tamo khai tong, rajyobasi saimano, ani elakani borok saimano, ang kaham de hamya de. Ekbar MLA wngkha, tabuk MDC wngkha, EM wngkha. Dorja sohokare nwngbo samung tang thangdi. Ang khe tas tanglaidi, sasi salaidi. Hai doba, ai tei. Tipra Mothani phasingtwi ADC Village Committee chongbari khlainani bagwi je High Court o petition rwjakmani, abo tabuk bo porjayo tong, buphuru saklaijaknai abo, bo bai update tong tabuk? Update wngkha, agi to nono waisa saka, puila abo PIL khaijakha, PIL khaijakmani pore Election Commission, State Election Commission plus Government of Tripura, borokno direction rwjakha within first week of November election conduct khaina bagwi, including results. Hwnkhe abo to wngkha, abo to joto bo saimano, agi bo obo hai khe news twi kok sajakha. Hwnkhe aboni yagulo abono contempt je borok khlaiya hwnwi contempt o case khaijakha. Contempt khaijakmani yagulo borok gosikha khlainai hwnwi. Khlainai hwnwi gosima pore kaisa date rwjakha. Kaisa date rwphuru argument hearing phuru hwnkha kheno sajakha chwngno je obo to division bench o, Chief Justice bench o. Honorable Chief Justice sakha, norok abo khlaiyani bagwi tabuk chwng teisa kwtal khaiwi chwng wngkha case khaima tongo. Case khaima tongo, abo khe writ petition rwmani. Hwnkhe writ petition hearing phuru Honorable Chief Justice bo sao, agi jokhon tei norok case khaijak contempt ni, hwnkhe abono twi no norok taisa contempt khai phidi. Obono khlai thangkha hwnkha khe taisa kwtal khaiwi abo lengthy process wngwi thangnai. Notice khaidi, abo pore counter reply rwdi, abo pore nakhe rejoinder rwdi. Aborokno twi salaimani yagulo hwnkhe chwngbo hamjakha, thik ase, chwng kaisa second time contempt case khlainai. Hwnkhe chwng a writ petition no dispose khai, o agini je PIL je khaijak tongmani, abono haino hai teisa contempt petition khlaijakha. Khlaijakmani yagulo hearing wngkha, hearing mani yagulo borok time sankha, state plus, State Election Commission plus state government borok jora sankha. Jora sanmani yagulo bono jora rwjakha. Jora rwjakmani pore chwng list wngya hwnwi je tarik date swijak tongo, a date o wngnai hwnwi ma dino aphuru wngya wng thangkha. Honorable Chief Justice station o kwrwi wngya hwnkhe abo defer wng thangjago khe date defer wng paimani hwnkhe thanai mas, thanai talo 25th, 25th mane 25 o wngna tongo ta 25 tarikh o. Hwnkhe a jora bo tamo wngkha je date tongmani, cause list khwna tamo case kanai kaya, abo to cause list phai bwle. Hwnkhe a jora bo a cause list o kali wng thangjago, phailiya ta. Abo hai khe agi bo wngkha dui tin bar je date tongmani date phaiya, haiphano chwng mention khaio. Court o mention khaiya unlisted matter je important abo list wngya kho, hwnkhe lordship obono next week kiba as early as possible abono kaisa list khaidi hearing ni bagwi hwnwi chwng request khaio. Request khaimani yagulo 25 tarik fix wngkha, kintu 25 tarik bo wngliya, phailiya. Tabuk next date rwjakya kho. Next date tabuk to Durga Puja ni sai swkang tai kuno case wnglak. Most probably after puja abo taisa phaiman. Phai hwnkhe bo chwng taisa Honorable Court, Chief Justice Court o chwng taisa abono petition rwnai je early hearing khaina bagwi. Amsuk jora tei tabuk jora tong tongo Honorable High Court o. Obo khe borok je lai thangnai o je declaration rwmani hwnkhe abo tabuk puja ni pore se tei wngliya hwnkhe bwskango November talo ba e bisi o obono khwde khlaijakno bo hai tabuk je situation o. Tabuk jora twi khwde khlaijakno abo to saimanya kho, karon 25 tarikh kana tongmani kaliya hwnkhe tabuk to ang tabuk saiphano je tabuk to Durga Puja chini court bo bondo wngnai hwnkhe amoni sai swkang je major major hearing rok kaglak. Puja ni pore mano tabuk jora sani tongo. Hwnkha khe tabuk buphuru wngno, o talo dongno, kiba puja ni pore dongno abo saimanya bo, abo to Honorable High Court Chief Justice ni wngkha o se decision o se tongnai. Hwnkhe jodi no chwng puja ni pore jodi no phaiya wng tongkha, list wngya wng tongkha, khe chwng taisa mention khai request khainai abono early hearing nana bagwi. Aboni pore bwswk jora twi dorno abo nainai. Oro to actually kunu kwrwi chwng Tipra Motha no winning jak case, tabuk abono taisa contempt tangni bagwi khaiya. Abono twi se tak taisa chwng to contempt case khai tongo. Hwnkhe court to sajakno agino contempt khaidi. Omo wngkha kaisa process, mane nini right franchise nwng exercise khainani. Omo wngkha continue process, nini electoral process. Hwnkhe abono nwng to nwng ma khainai. Hwnkhe electoral process no nwng to bathangwi manya as per the law, as per the Indian Constitution je tongmani, abo nwng respect ma khainai, abono twi nwng conduct ma khainai. Romni tabuk nwng by election poito khlai paikha. Nwng tini village council election nwng tamo bai khaiya, abo intention sijagwi tongkha je borok khlaina muchungya. Khlaina muchungya kaisa no karon, ang to agi bo sao, tabuk bo sao. Puila phuru hwnkha khe borok kirijago. Village committee election o jono conduct khai khe hwnkha khe tabuk kaisa party no pai thanai, tai rok pai glak. Tipra Motha no pai thanai, tai rok pai glak. Abo hai khe kaisa kirima tongo. Second hwnkha khe, jodi no village election khlai rohorkha hwnkha khe, village committee election khlai rohorkha hwnkha khe, kami amchaio rang sogwi nai, development wngnai, je village council ni je tongmani chikon mikon develop khainani village rokni area rogo abo wngnai. Hwnkhe sob somoi norok uansuk nai, sorkar chini borok rokni bagwi kunino kaham naiya. Tabuk je chini borok leader rok sai tongo je development, development chwng naio. Development samni bagwi, development samni bagwi question abo khe swngna nango. Development hwnkhe samni bagwi hwnkha khe, development hwnkha khe buini borokni bagwi simi. Chini borokni bagwi kunu develop wngya. ADC village election se khlai manya. Khlai manya, hwnkhe borok develop wng se naba. Hwnkhe obo to certain basic right. Omo to basic right, jeta election to prior to expire, 2 mas, 3 mas swkangno nwng process complete khai election je wngnani, abo nwng full preparation nai ma tongo. Tamo tini nwng 2 bosor, 2 bisi lai tong tongkha, tabuk se nwng khaiya, means tamo ba? Hwnkhe nwng bisikni Tiprasani elaka rok kunu develop khaimaya, kunu samung khaimanya hwnkha khe, nwng 2 bosor aswk khe tola kwlwgwi thango. Nwng romni tamo wngwi nwng mankha, hwnkhe nwng o 2 bosor je swkang nwng backward wng tongmani, abono se nwng fill up khai rwna. Hwnkhe nwng jemon deficit, rang loan nawi subaiya, je jora sunani, ulo hwnkhe khe bangwi thangwi swimaya wng tongma hai chini o development bo ahai wng tonglai. Aboni bagwino kuno village no thangwi no naidi, abo to chwng sana nangya. Je kami amchai tongnai borok bo sio, norok bo sio, jotono sio, bwswk jotoi develop wng da tongya. Development tamno hwnba kubui kok hwnkhe. Development chini borok tamno hwn, abo se chwng bujina nangkho. Development town o lama kaham wngkha, town o building kotor kotor wngwi shopping mall wngkha, town o building kotor kotor wngwi hotel wngkha, abono development hwnba? Development borokno nangma. Basically nini kami amchoi a jaga rogo nini basic health facility tongna nango. Nwng lungkha hwnkha khe jekunu accident wngkha, kiba jekunu incident wngkha, jekunu wngkha o kwlaikha, situation o kwlaikha, a jaga basic treatment, basic nini medicines, je thangwi borok manani abo nango. Abo se kwrwi gra, nwng tamo development hwnna. Nini sak ham kahamni bagwi jodi no set up well tongkha hwnkhe se nini sori kaham wngnai, health well being wngnai. Hwnkhe aboni yagulo se nwng aphuru porina hwnkhe nini sori kaham khe se nwng pori mannai, samung bwtak tang mannai. Hwnkhe second hwnkhe nini aro education facility infrastructure tongna nango. Hwnkhe abo bo kwrwi nini thani. Nini thani jokhon chwng health ni kok sao, jokhon health ni kok sao phuru nwng uansuknai tam tam basic medicines, nini basic necessity, nini drinking water facility, nini sanitation, aborok se kunu kwrwi. Nwng tam khai mano? Education to kwrwi no kwrwi, nwng tamo sai tongo. Aboni yagulo se third number khe nini communications. Communication mane tamo? Communication mane kaisa kami bai ta kaisa kami kaham lama, kaisa kami bai bazar, market, aboni linkage, tini nwng nini hukni manwi kiba nini khetoni mwkhwtwng rok kholwi yakho nwng phalnani, je nwng accessible ni communication thanani tongna nangnai, abo kwrwi.